Inunnguaq. Uanga Demokraatininngaanniit akuerivarput qalisaris. Maria. Uanga aamma Siumumit akuerivarput oqaluuserisassaaq. Stine. Ja, Inuit Ataqatigiinninngaanniit uanga oqaasertalilaarusupparput oqaluuserisassat siullermik kingusinnerusukkut tunniunneqartarnerit taanna aaqqinnissaa siunissami kissaatigisorujussuuarput. Tassa aasaq maleruagassagut siullermeeratsigit sapaatip akunnera, sapinngisamik sapaatip akunnerani sioqqullugu tunniunneqartarnissaa suliarineqartartussaavoq. Kisianni massakkut ataatsimiinneq aallartilivissaq allaat ilaarterput. Taamaattumik piareersartarnissaq eqqarsaatigalugit pisariaqartittorujussuuarput piffissaq eqqorlugu, piffissaqarluarluta piareersarnissatsinnut pisarnissarput. Aammalu oqaluuserisassat arlalissuit innersuussutaat ersarinnginnerat. Tassa kommunalbestyrelsimi imaluunniit ataatsimiititaliani suliarineqarsimatillutik, akuersissutigineqarsimatillutik, aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami akuersissutigineqarsimatillutik, taava kommunalbestyrelsimi ingerlaqqikkaangamik, aamma kommunalbestyrelsimi innersuussutaat taanna arlalitsuit amigaataavoq. Kisianni soorunalimi suliassat pingaarmata aalajangiiffigineqartariaqarmata naatsorsuutigivara pisortaanerup imaluunniit borgmesterip suliassat eqqartorneqaleraangat ersarissumik oqaatigisassagaa. Taamaalilluta soorunalimi aalajangeeqataasuugut, kisianni neriuppunga tassa periarfissaqarpusi ima pitsanngorsaatissanut. Taanna oqaatigisariaqarparput. Taavalu aamma oqaatigereertariaqarparput budgetseminari ippassaq ingerlatarput aamma pakatsiffigigatsigu. Piareersarnissaq imaannaanngitsorujussuaq pisussaasoq misigisimavugut uagut Inuit Ataqatigiinninngaanniit aningaasalerinermut piareersarnerput killilerujussuusoq. Taamaattumik aamma taanna punktit tikikkutsigit aamma oqaasertaliissuugut. Taamatut oqaaseqarluta allatut ajornartumik akuerisariaqarparput ukua oqaluuserisassat. Kisianni tassa aamma naqissuseqqillugu sapaatip akunnera sioqqullugu ajornanngippat sapinngisamik. Soorunalimi takkuttoqariataartarpoq ullualuit sioqqullugit ima ilanngunneqartariaqartunik taava ilaasortat kalerrinneqartarnissaat ersarissumik paasitillugit una allatut ajornaqimmat ilannguttariaqaratik ilanngupparput. Qujanaq. Ja, Stine, qujanaq. Tassa oqaluuserisassat tallimanngormat kingusissukkut nassiunneqarnikuupput. Taanna peqqutigivaa aamma sapaatip akunnera kingulleq aningaasaqarnermut ataatsimiititaliaq ataatsimiinnera kingusinaarluni pinikuummat, taamaammat ajuusaarpunga aatsaat tallimanngormat apuunneqarmata ilai. Taava uku kingulliit ilannguttut, qanormaa, oqaluuserisassarput tullia kommunalbestyrelsimi ilaasortaq tunuarniutinik aallaavigalugu kommunalbestyrelsi taanna akuereqqaartissaagami aamma taanna immikkoortoq ullaaq manna ikkippoq. Ja. Taamatut oqaaseqarluta oqaluuserisassat akuerineqarput. Taava immikkoortoq aappaanut ingerlaqqissinnaavugut. Tassani ulloq september 18-iat Aputsiaq Egede Siumut sinnerlugu kommunalbestyrelsimi ilaasortaq kalerrippaanga mailikkut tunuarniarluni kommunalbestyrelsimi. Taamaammat taanna tunuarniutaa kommunalbestyrelsip aamma akuerisussaagamiuk sinniisua kommunalbestyrelsimi isinnginnerani. Tassani ingerlatsiviup innersuussutigivaa Aputsiaq Egedep kommunalbestyrelsimi tunuarnissaa aalajangiiffigineqassasoq akuerineqarsinnaanersoq kommunalbestyrelsimiit. Taavalu kommunalbestyrelsimi sinniisussaq siulleq Siumuminngaanniit Poul Erik Petersen, tassani Aputsiaq inikuanut, ilaasortanngornissaanut, akuerisinnaanera. Akuerineqarsinnaava? Inunnguaq. Demokraatininngaanniit akuerivarput. Uagam Siumuminngaanniit akuerivarput. Stine? Ja, uanga Inuit Ataqatigiinninngaanniit aamma akuerivarput, ukkorigaluaqaarput, kisianni tassa pissutsit taamaariataartarput, taamaalillutalu aamma tikilluaqqorusullugu sinniisussaa Poul Erik suleqatigilluarnissaanillu kissaallugu. Aputsiamullu qujanaq. Sivikikkaluaqaaq. Poul Erik, takanna. Ingissinnaavutit. Ja, uangattaaq Aputsiamut qujarusuppunga, suleqatigiinnerput nuannersorujussuarmik sivikikkaluaqisumut, tunniussai, sivikikkaluartoq annertupput, aamma, qularinngilara, tunuliaqutatsinni tapersersuiumaartoq. Poul Erik, tikilluarit, Eqalugaarsimmeeq, Arsimmeeq. Arlaannik oqaaseqarnissaanut. Kommunalbestyrelsimi qinigassanngortikkama, aamma nunaqarfimmi aqutsivimmi qinigassanngortikkama, nuliama tapersersorlunga akuerimmanga. Qujanarujussuaq. Taamatuttaaq aamma kommunalbestyrelsimi iserninni suleqatissakka tamavissi tikilluaqqugassinga qujanarujussuarpunga. Siunissami suleqatigiilluarnissatsinnik kissaapput. Taama Siumup ilaasortaqatikka qujanarujussuaq. Ja, immikkoortoq aappaa taamaasilluta naammassisinnaanngorparput. Taava immikkoortoq pingajuanut ingerlaqqissuugut aningaasaqarnermut killiffik. Tassani aningaasaqarnermut pisortarput Aanip killiffipput pillugu nassuiaateqassaaq. Qujanaq. Aningaasaqarnermut killiffipput januaariminngaanniit 2025 augustip 31-ata ilanngullugu. Ilanngussanik takuneqarsinnaavoq massakkut Teamsikkut. Tamatta tamaaniiriaratta Teamsikkut skærmikkut takutissinnaanngeriarakku oqaasilertalissavara. Isertitassagut acontoskatti taavalu bloktilskud soorunami taakkua malinnaaffigivagut, taakkua periodiseerigassaapput. Kisianni pingaarnertut atuinigut qanoq isikkoqarnera. Kommuni tamakkiisumik isigigaanni aggustip ilanngullugu ippassaq aamma tiimataajerluta oqarfigaassi issippueqqalaarluta massakkut 6-8 million kroner missaani. Taakkualu tunngavigivai imaattoq. Tunngavigivai refusioni aggustimut tunngasut, taakkua septembarimi naqinneqarnikuummata. Taakkua aggustimut nuukkutsigit, sippuinerput sinneqalernissatut isikkoqalissaaq. Taamatut kisitsisit nuuttaqattaarnerani periodisereriaraangatta 2 million kroner missaani sinneqarpugut aggustip ilanngullugu. Aningaasaqarnermut atuinerput taamatut isigiinnassagaangatsigu. Taamatut oqareertilluta sinneqaraluarluta systemitsinni faktura suliassat suli annertoqaat. Sulisugut arlallisoraartut aallartittut. Faktura 15-20 millioner kroner tungaanut uninngajuaannarpoq massakkut. Taakkua 1200 missaanniittarlutik. Kisianni eqqumaffigivagut. Taakkualu ilanngukkaanni atuinerput taava sippuinerusarpoq. Kisianni eqqaamassavarput systemitsinni fakturaqartuaannartussaavoq. Taanna allanngornavianngilaq. Kommunitsitut uagut angissusaani aallaavigalugu uanga imaattumiikkusupput fakturat 500-600 missaani. Taavalu 10 million kroner taakkutsigit akiligassatsinni fakturallu malinnaaffigalugit. Taanna iluarnerpaajussaaq. Ataatsimiititaliakkaarlugit, ataatsimiititaliat tamaavimmi malinnaalluarput, taavalu sippuisut inerisaanermut ingerlatsiviani. Taakkua atuivallaarnerat tunngavigivaa akissarsianut atuarfimmut tunnganerullutik ilinniartitsisut time fagfordeling, ukiut atuarfimmut 2024-25-mut aggustip ilanngullugu inissinneqarnikuunera. Kommunalbestyrelsi februarimiunnguatsiarpoq time fagfordeling nutaaq akuerinikuuaa. Taakkua sunniunnissai qaammamanngaminngaanniit ukiup naanissaata tungaanut. Taanna malinnaaffigiumaarparput qanoq isikkoqarnersoq. Sekretariatimi aningaasaqarnermi inuussutissarsiornermi ingerlatsiviani. Tassani aamma massakkut malinnaalluarpugut aggustip isigigaanni. Septembari ilanngullugu massakkut sippuilaarpugut. Sippuilaarnera taanna suli iluamik misissunngilarput. Kisianni una aningaasaqarnermut kalliffipput aggusti ilanngutiinnarlugu massakkut ilanngunneqarmata ullumikkut kisitsisit takunikuullugit. Aamma taanna nalunaarutigilaarniarlugu. Aningaasaqarnermut killiffitsinni suspensionsområdeni taasartagarput. Taakkua uagutsinnut ernumanarnerpaajupput. Taakkua aamma ukiup naanissaanut naatsorsuutigigamikku sippuissallutik. 9-13 million kroner tungaanut. Kisianni aamma taakkua nassaarnikuupput meeqqat angerlarsimaffimmi avataani inissinneqarnikut 7 million kroner tungaanut kommuni allaminngaanniit akiligassat. Taakkua faktura 7 million kroninik naleqarput. Taavalu assigiinngissutinik finansloviminngaanniillu allallu tapiissutininngaanniit aamma taakkua ilannguppata sippuineri apparneqassaaq. Kisianni aamma taakkua sippuinissaat taavalu missingersuutinik tulluanissatsinnut. Aamma taakkua eqqartorneqarumaarput immikkoortut allamik. Aningaasagut tigusariaannaat una aningaasaqarnermut killiffipput. September 17-ianni sananeqarpoq. Ulloq taanna aningaasat tigusariaannaat kassekreditserput tamaat atorutsigu. 50 million kroninik naleqarput. Tupinnartupilussuuvoq maani issialluni massakkut oqarsinnaalluni 50 million tigusariaannaasut. Kisianni eqqarsaatigissavarput kassekreditsiusoq taavalu arlaannik atuigutta. Aningaasaliisussaalluni. Kisianni ukioq ataaseq affarlu kassekreditsi tamangajaatortuaannarnikuullugu 20-25 million kroner tungaanut. Massakkut 50 million kroner takusinnaallugu ippassaq 40 million kroniunnguatsiarpoq. Taavalu acontoskattit ullumikkut nakkartussaallutik. Akissarsialeravimmullu ingerlaannaq ingerlatittussaallutik. Soorunami suli eqqartugassat annertupput, aalajangigassat annertuupput. Kisianni inissisimaffipput taamatut isikkoqarput. Oqarnavianngilanga ernumanerluta immaqaluunniit nuannaarnerluta, kisianni kisitsisit massakkut taamatut isikkoqarput. Aningaasaqarnermut killiffipput taamatut. Aani, qujanaq. Arlaat aningaasaqarnermut killiffipput apeqqutissaqarfigivaa Aanimut. Siumut. Jep. Qujanaq aningaasaqarnermut killiffitsinni ersarissumik saqqummiigavit. Aningaasaqarnermut pisortarput Aani. Tassa ilisimavarput aallartikkatta aamma qinigaaffik nutaaq aallartimmallu aningaasatigut inissisimanerput imaannaanngitsuusoq. Taamaammat suliassaqarluta aamma imaannaanngitsumik. Tassa piffissap ingerlanerani assigiinngitsorpassuarnik suliakkinneqartarnerput aamma qinikkatut malunnarpoq, sukaterinerit allallu ingerlatassat ingerlapput. Kisianni aamma toqqissisimanarpoq assut maannakkut paasillugu aningaasaqarnermut ingerlatsinitsinni pisertarput aammalu sulissutit ingerlatsivinnilu allanik ingerlatat isigissagaanni nakkutilliilluarlusi aammalu aningaasaqarnitsinni aqutsilluarniarnersoq taanna ingerlasoq. Aamma nassaartarneri, paasinnittarneri allanillu, kommuni allat sunaaffa akiligassaat allallu tamakkua takkussuutut uagutsinnut toqqissisimanarput. Aamma qularnanngilaq piffissami aggersumi taamatut sukannersumik ingerlatsineq. Tassa allaqqunneqarsinnaanngitsoq ingerlagallartissaavoq uani piffissami aggersumi sivisingaatsiartumi. Aammalu upperaarput uagut Demokraatininngaanniit pilersaarusiat aalajangersakkagullu aamma kommunimi, kommunip aningaasaqarnerata sukkasuumik qaqeqqinnissaanut ingerlatagut aallaavigalugit aningaasaqarnitsinni inissisimanerput pitsaasumik inissipallanneqarnissaanut suliat ingerlassassut. Soorunami aamma nalunngilarput ingerlatsivinni assigiinngitsuni ajoraluartumik tassa sulisunik soraarartitsinerit ingerlanikuupput. Aammalu taassuma malitsigisaanni qularnanngilaq ukua aningaasatigut regnskabinik aningaasat killiffiinik aqutsinerit ilaatigut immaqa kinguaattuulaaqasimanerit malunnarput. Aaqqitassaqarpoq suli, iluarsisassaqarpoq suli. Kisianni toqqissiallannarpoq paasillugu saqqummiininni. Suliassinni maannakkut pimoorussilluarlusi sulinissinni aningaasat taamatut aqunneqarnerini pitsanngoriartornissamut suliaqarneq ingerlakkissi. Tassami uani konto assigiinngitsut qiviaraanni procentit qiviaraanni ilaatigut ila sippuerujussuarnikut isikkoqarput procentit qiviaraanni. Kisianni aamma qularinngilara ataasiakkaarlugit pisariaqarpoq nassuiarneqarnissaat nassuiarsinnaagissi sooq taamaanneri. Aamma oqaatigisattut paasivara tassa nassuiaatissartaqarput aamma ilaatigut atuivallaalaarnerit refusion tassa selvstyreminngaanniit aningaasat isertissat aallaavigalugit taakku aaqqinneqarnissaat piffissami qanitsumi qularissanngikkippput. Taavalu minnerunngitsumik nuannaarutigivarput aamma tusarlugu takullugulu ataatsimiititaliat tamarmik malinnaaqqissaarlutik maannakkut inissisimanerat qaangiinaveersaartitsinerup malinneqarnera. Taanna nuannerpoq. Ingammik isumaginnittoqarpoq qiviassagaanni. Taaneqanngilaq uani. Siornatigut pissangatigisartagarput ukiup naajartulernerani qassinimmita qaangisimassappat. Unalu maannakkut naalakkersuisoqarfimmi ingerlatsivik aqunneqartoq. Taanna kisimi tassani soorunami taakku 9-10 millioninik atuivallaarnera maannamut aamma ernumanarpoq. Kisianni neriuppugut aamma kissaatiginikuugatsigit kommunimiit taakkua killilimmik aamma ingerlanissaat aqutsilluarnikkut aamma aningaasat aqunnissaat kissaatiginikuugatsigit neriooqaagut. Kisianni soorunami meerannguit pineqartillugit immikkut ittumik aaqqissuussinerit ingerlatsinerillu aalajangertariaqarnerillu pisartut aamma tusarpagut ippassaq tassa allaat oqaatigineqarpoq ukiup mannaanaq 25-ngajaat ila immikkut allaat inissinneqartariaqarsimasoq. Naak ilungersungaarluta angerlakaatitsiniaraluarluta suli qaavatigut ilaartorneqarnerat. Taannalu aamma pissutaanerpaasimassasoq soorunami qularinngilarput. Taamatut immikkut ingerlatsinermi aningaasanik atuivallaarnerinerup kingunerisimagaa. Taamatut oqaaseqarluta Demokraatininngaanniit saqqummiunneqartut saatissatut tiguagut. Aamma neriuppugut ukiup naajartorneranut taamatut pitsaasumik sulinersi ingerlateqqissagissi aamma qujanaq pimoorutivillugu aningaasanik aaqqiiniarnermi sulilluarnissinnut neriuppugut iluatsilluassagipput tamatta. Uagut aamma qinikkat soorunami sinaakkusersuinissarput ilissinnut pitsaasumik sapinngisannguarput tamaat suliarissavarput. Qujanaq. Ja, Siumut qujanaq. Naluara Arne arusunnissoq imaluunniit tusaatissatut tigunerusunnerit. Tusaatissatut tigunnissavara taavalu pisortaanerput aamma oqartuavinga. Anlæggimi atuassagut. Massakkut anlæggi takugutsigu qassit 50 procentiinnannguaq atorneqarnikuuvoq. Taakkua 10 millioner kroner suliat. Pisortaanerput una aamma isussukkaangat eqqaamassagai oqarnissaa. Anlæggimut atukkagut. 10 millioner kroner suli amigaatigigigut atornissaa. Taakku eqqarsaatigaanni taava suli karsitsinni 40 millioner kroniussapput. En, to, tre, taama million kroner nuussinnaavagut. Yes. Allat aningaasaqarnermut killiffipput oqaasertalerusunnerpaat. Karla? Siumuminngaanniit killiffigisarput aningaasanik killilinnik atugassaqartitaalluta killiffigisarput imaannaanngitsoq tusaatissatigivarput. Taava taassuma saniatigut uanga apeqqutigilaarusuppara iluatsillugu una tassami balance aggustus naanerata tikillugu uku atuinerimmata. Taava oqaluuserisassanik tikitassarigatsigit mittarfeqalerpoq maani Qaqortumi taakku beredskabimut tunngasut 2 300.000 missaani aningaasartuutaasussat. Ukioq manna inissaqartinneqarput taakku, imaluunniit qaavatigut aamma aningaasaleeqqinniarsarissanerpugut, taanna apeqqutigilaarusullugu iluatsillugu. Ukioq manna inissaqarput, aatsaannguaq taaqqammerpara anlæggimi suli 10 million kroninik inissaqarluta. Taakku atornissaannut. Pisortaanerup immaqa ilanngusassaqarpoq. Så skal du tættere på. Af de 2 millioner kroner, som vi, hallo? Nu tror jeg, utaqqat. Nu tror jeg, spørger. Naa, ajunngilaq, kalaallisut oqassanga. Uku 2 million. Ja. 2 million kroner taakku, ilaasa atortussaagaluarlugit kisianni 1,2 millionit nalillit. Qanormaa tunineqarpugut KJ-minngaanniit. Taakkua brandmeldersystem akilerusukkamiuk kommunit taakku nammineq ileqarmat suliarisussaasagamik ikkussortussaasagamik. Taava KJ, qanormaa pinngitsoorusukkamiuk tassa piareertussaasalluta system tamarmik iluatsilluartussaasalluta, taanna peqqutigalugu alarmsystem tunniunnikuuaa uagutsinnut 1,2 millioner nalillit. Taanna taamaammat taakku 2 millionigaluartut 800.000 sinniakkut. Ja. Aningaasaqarnermut killiffitsinnut oqaaseqarusuttut allat Stina, Eva. Ja, qujanaq. Aana qujanaq saqqummiussannut. Tassa aningaasaqarnermut killiffipput ukiut kingulliit imaannaanngitsumik ingerlaarfiginikuuarput aamma suli taamatut ingerlagallassuugut, taanna qularnanngilaq. Sukannersumik aqutsinissaq suli pisarialerujussuusussaasoq ukiut arlallit. Taanna kommunalbestyrelsimi ilaasortaanissaq qangatuujunnaarnikuuvoq, qanga nuannisakkuloorluta aningaasanik agguaassarnikuuvugut budgetseminareraangat, kommunalbestyrelsimi ilaasortat siunnersuutaat allallu aningaasartalersorniarsaralugit. Massakkut allatorujussuaq suleriaaseq isikkiniikkiartuaarpoq. Tassa allatut ajornaqaaq aamma nunat karsiat takutippaa nuna tamakkerlugu, pissutsit tamarmik taamaapput. Kommuni angisuukuluup kisimi taakku sinneqartoorlutik annertuumik ukiut kingulliit ingerlapput. Kisianni uagut eqqarsaatigalugit uanga kissaatigissavarput aningaasaqarnermut killiffipput kommunalbestyrelsip ataatsimiinnerani kisimi saqqummiunneqarnani kisianni aamma innuttaasut eqqarsaatigalugit killiffinni qaammatit pingasikkaarlugilluunniit ilisimatitsisarnissaq, sumut inissisimavugut, qanoq isikkoqarpa massakkut, aningaasatigut killiffipput. Taanna isumaqarpugut pingaaruteqartoq. Kommunalbestyrelsimi ilaasortat aamma malinnaalluarnissaat pisariaqarmat. Siornatigut atornikuuarput, uanga atortorinikuuara sapaatip akunneri tamaasa, tallimanngornerit tamaasa killiffipput ilisimatitsissutigisarlugu kommunalbestyrelsimi ilaasortanut, karsimi qanoq aningaasaateqarpugut, imaanngitsoq aningaasaatilissuusaratta. Kisianni taanna iluarineqarnikuuvoq. Nalunngilara massakkut, nalunngilara suli nalaartukuluuvoq. Kisianni aamma paasivara allatut taanna iliuuseqarluni pineqarusuttoq. Kisianni massakkut maajiminngaanniit aallartikkattali, immaqa oqarluaannarutta aatsaat siullermik taamatut tassami kommunalbestyrelsimi ilaasortat toqqaannarlugit ilisimatinneqartarneri pivoq. Kisianni neriuppunga akulikinnerulaartunik taanna pisinnaasoq kvartalikkaarlugilluunniit, taanna uanga siunnersuutigerusupparput uagutsinnut. Kommunalbestyrelsimi ilaasortaannaat pinnagit kisianni aamma inuiaqatigiit maani toqqissisimanissaat, malinnaalluarnissaat eqqarsaatigalugu. Taamaalilluta uku tusaatissiivarput. Neriullutali una aggustusiminngaanneermat kisitsisit suli qaammatit sisamat aamma atuinerit ingerlassaammata aamma takkuttoqartuaannartarmat pissanganartunik. Neriulluta amigartoorutissutigisassagut, annertoorujorujussuarmik maanngitsut. Sulilluaqqinnissassinnik kissaappassi. Ja. Stina, qujanaq innersuussannut aamma isumaqataavunga. Tassa uku aningaasarmik attartornermi, qanormaa, isumaqatigiissut iluani naalakkersuisoqarfimmut nalunaartussaavugut qaammatit pingasukkaartumik, aningaasaqarnermut killiffitsinnut ilisimatitsilluta. Taamaammat taanna aamma avammut saqqummiunneqartarnissaa taanna isumaqataavunga. Tullia qaammat tullia pissooq. Taamaammat taanna avammut saqqummiunneqarumaarpoq aamma innuttaasut atuarsinnaaniassavaat. Oktoberimi taanna pissooq. Taamaammat taanna isumaqataaffigalugu, taamatut avammut saqqummiunneqartarnissaanut innersuussutit akuerivara. Ja. Allamik oqaasissaqanngikkutta, tassunga tunngasumik Arnemut qujassaagut. Taava immikkoortoq sisamaanut ingerlaqqissuugut. Tassani kommunip aningaasaqarneranik iluarsiginiarnermut atatillugu kommunimut akileraarummik qaffaaneq eqqartussavarput. Tassani aningaasaqarnermik iliuuseqaqqinnissamut pilersaarusiaq 2024-mi ukiakkut kommunalbestyrelsimi akuersissutigineqartoq. Tassungalu ilanngullugu 2025 upernaavani 100 million kroninik taarsigassarsiorneqartut taakkulu 2026 decembarimiit taarsersorneqalersus- sussaapput. Tassa 2024 akissarsianut atugassatut naatsorsuutigineqartuni 40 million kronit ileqqaarneqassasut pilersaarutigineqarpoq. Kiisalu suli 20 million kronit allatigut ileqqaarniarneqartussaassapput imaluunniit isertinneqassallutik. Namminersornerullutik oqartussaniit siunnersuutigineqarpoq akileraarutinik appaasimagaluarnerup utertinneqarnissaa nalilersorneqassasoq. Taavalu kommunimut akileraarutip procentimik ataatsimik qaffanneqarnera, Kommune Kujallermi 9 millionit, 10 millionillu akornanni taanna naleqassasoq. Tassa siorna una aningaasaqarnermut ileqqaarnissamut pilersaarusiaq akuersissutigineqarnikoq kommunalbestyrelsi- Mobilit. qamissapput nipaarutsillugit. Sianeraluarpat tigusanngilarput, ataatsimiippugut. Ja, tassa massakkut oqallisigisarput nangeqqissavarput. Genopretningsplan, tassa aningaasaqarnermut iluarseeqqinnissamut pilersaarusiaq 2024 kommunalbestyrelsimi akuersissutigineqarnikoq. Tassani taavalu aningaasarneq attartornissammut isumaqatigiissut Namminersorlutik Oqartussat akornanni, Kommune Kujallerlu taanna isumaqatigiissut imarisaani, pisortat, ingerlatsivimmi pisortat innersuussutigissaavaat tassa kommunimut akileraarutip 2 procentimik qaffanneqarnissaa, inassutigineqassasoq taannalu kommunalbestyrelsimi oqallisigissavarput. Aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami oqallisiginikuuarput. Naak. Tassani aningaasaqarnermut inuussutissarsiornermullu ataatsimiititaliat novembarimi aatsaat aalajangivinneqartussaammat ilaasortaniit tamanit tusaatissatut tiguneqarpoq. Taavalu isumassuaqatigiinnerit gruppini suleqatigiinni ataatsimiititaliani taanna ingerlanneqassasoq novembarip tungaanut inassutigineqarpoq. Tassa sipaarniarnerit annertuut pisussaapput 2026-mi, uku aningaasanik attartorsimanerup kingunerisaanik akilersuinissaq annertoorujussuaq 2026-mi aallartissooq. Tassa 2025-mi uku aningaasat attartorneqarnikut Namminersorlutik Oqartussaninngaanniit akilersorneqartussaanikuunngillat, taamaallaat piumasaqaatitaqarluni una aningaasaqarnermut iluarseeqqinnissamut pilersaarut, minnerpaamik 40 million koruuninik sipaarniarteqassasoq, aningaasarsiat tungaatigut taavalu 20 millioninik atuinermut, qanoq sipaarniarteqassasoq. Taakku massakkullu aappaagu una piffissaq aggersoq akilersuinertaa taanna takkuttussaavoq. Tassa ukiumut minnerpaamik 20 million koruunit tassani akilersorneqartussaapput toqqaannaq taassuma saniatigut erniat aamma akilersorneqartussaallutik. Taamaammat aningaasarpassuit nassaarisussaavagut taava akilersuinermut taava tassunga atortissanik. Taamatut oqaaseqarlunga punkti una oqallisissattut ammarpara. Partiinit oqaaseqarusuttoqarnerluni. Maria Araq, Siumut. Yes, qujanaq. Una oorerujussuaq eqqartorneqarpoq 47 millioninik amigaateqarneq. Tassanilu ujartuissagutta uagut allaqqussinnaanngilarput skattimik qaffaanissaq. Uagut aggerfipput Siumut nammaqatigiinnerminngaanneerpoq. Nammaqatigisagittalu qaffaalaartariaqarpugut uku oorit aasagutsigit. Perusunngitsorujussuuarput sulisunik ikilisaanissaq, ikilisaaqinnissarlu pinngitsoortissagutsigit qaffaanissaq. Procentimik ataatsimik minnerpaamik piumasaqaatigisariaqarparput. Allatut ajornavissap aamma una 47 million matupallassagutsigit aamma procent marluk uagut akuerisinnaavarput. Taamaakkami ujartueqqissaagut procentimik ataatsimik qaffaanissaq qanorluunniit allaqquneqarsinnaanngilaq. Nassaarsinnaanngikkuttalu procentinik marlunnik qaffaanissaq uagut Siumumit anguniarparput. Una akuerisinnaannginnatsigu sulisunik ikilisaanissaq immaqaluunniit allatugut, Inunnik eqquilluta ikilersuillutalu aqqutissaqqinnerusunngilluinnarparput. Taamaakkami nammaqatigiilluta annikinnerpaamik qaffaanissaq 1 procentimik uagut piumavarput. Qujanaq. Maria, qujanaq. Taava Angerla Kielsen Olsen aamma. Ja, Mariaqqap akissutaanut ilassuteqalassuuvoq. Tassa ilumoorpoq, inassuteqaatigineqartoq, aqutsisoqarfimminngaanniit 2 procentimik qaffaanissaq taanna eqqartorsimavarput. Kisianni taamaakkaluartoq imaanngilaq akiligassaq tamarmik akilerneqassasoq taamaakkami suli taama, qaffaassagaluaruttaluunniit suli aningaasanik ujaaseqqittussaavugut sipaarniutinik. Tassa Maaliaq oqarneratut, uani piumanngeqaarput suli assorooreeqisut Kommune Kujallermi neqaqqinnerunissaat. Taamaakkami, imaanngilaq, una, akileerama qaffaanissaq naassaanngitsumik, ikkunneqassasoq. Tassami ukiuni tulliuttuni pilersaaruteqarpoq mittarfittaalerpugut aamma, umiarsualivittaalerpugut. Taamaakkami aamma taakku malitsigisaanik ineriartuutissat allat Kommune Kujallermi ilimanarluinnarpoq aallartisarneqalersut. Taamaakkami neriunartorujussuuvoq, aningaasat isaasa ukiuni tulliuttuni amerleriarnissaat. Taamaakkamilu una uanga ilimaginngilara, akileraarumik qaffaanissaq naassaanngitsumik, akileraarutigissagipput. Taamaakkami imatut isumaqartipparput massakkut kommuni aningaasatigut ajornartorsiornerpaaffiani taamaaliortariaqartugut taavalu aamma kikkut tamarmik akisussaasuusut maani Kommune Kujallermi najugaqartuusugut tamatta najugaqaratta nunangalugulu, inuuffigalugulu, suliffeqarfigalugulu pilersuisussaallutalu. Taamaakkami nammaqatigiinneq tassuunakkut, aningaasarparujussuit taakku eqqartorneqartut 2 procentip iluani agguarnerisigut, sulisunik imatut ikilisaqqinngikkaluarluta ajornerulersitsinngikkaluarlutalu, akiligassaq agguaassinnaagakkit inuiaqatigiinni. Ja, Angerla qujanaq. Simon Simonsen aamma nappaavoq. Ja, tassa imaannaanngilaq kisianni tassa ippassaq aamma tusagassiuutitigut oqarnitsigut. Demokraatit politikerinngikkaluarparput skattimik qaffaaneq. Kisianni inissisimanerput maannakkut taamaatillugu tassa sulineq ingerlatilerparput uku qaammatit marluk tulliuttut ingerlaneranni aamma ataatsimiititaliani ilungersissaqaagut. Aammalu uani qinigaaffimmi suleqatitta Siumukkut oqariartuutaat tapersersornarput aamma isumaqatiginaqaaq tassa. Uanga aamma oqaasissatsitut allannikuugaluarpara uani tassa. Uagut kalaallit ileqqorivarput killiffitsinnik ajornartorsiorluta qaangiiniaraangatta ikioqatigiittarpugut, nammaqatigiittarpugut. Taamaammat aamma uagut naatsorsuugut. Aamma uanga nammineerlunga, ippassaq ataatsimiinnitsinni oqaatigisara oqaatigeqqissavara. Inuppassuit aamma illoqarfimmi tusaasinnaavakka oqaluut allatut ajornaqaaq. Akileraartarput qaffaqqillugu aningaasatigut inissisimanerput, qaqinniarniartigu. Ikioqatigiittariaqarpugut ulluinnarni inuunerput, taamatut ingerlatiinnassagatsigu inissisimatillugu taava pisariaqassappat allatut ajornaqaaq tamatta akileeqatigiilluta. Taamatut qaffaanitsigut, aningaasatigut inissisimanerput pitsaasumik inisseqqinnissaa taanna kissaatiginarmat. Ilumoorpoq, sulisugut ikinnerpaaffissaminiipput. Ikilisaaqitseqarsinnaanngilaq aamma oqariartuutigineqareerpoq. Taavalu ulluinnarni sulisorisat ulluinnarni atugaat aamma apparteqqissinnaanngilagut. Taamaammat imaannaanngitsumik inissisimalluta maannakkut ataatsimiititaliakkaarluta pinngitsuuinnata inatsisit malillugit aningaasalertariaqakkagut misisseqqissaassavagut. Taavalu taakku saniatigut aningaasalersinnaasagut. Tassa imaappoq inatsisitigut pisussaaffiligaanngitsut kisianni aningaasassaqartilluta aningaasalersinnaasagut. Taakkua misissussavagut qassit suullu taamatut ingerlappagut. Taavalu taamaalilluta ilanngarterisinnaanerput pingaarnersiuinitsigut ingerlatissallugu qaammatip tulliuttuni marlunni. Tassa nalunngilarput aamma oqaatigivarput ippassaq tassa periarfissaq kingullerpaajumaarpoq taanna akileraarutinik qaffaanissaq. Ajornavissappat tassa qaffaasariaqartissaavugut, aamma uanga neriuqaagut annerpaarpaat aamma procenti ataatsimik qaffaaneq taanna pisinnaajumaartoq. Ajornavissappat. Kisianni neriukkaluarpugut. Aningaasat ujartuinitsigut ajunnginnerpaamik nassaarluta annikinnerpaamik qaffaanissaq taanna tikissinnaajumaarlugu. Taamatut oqaaseqarluta oqassuugut tassa sulineq ingerlatsilerparput ataatsimiititaliani taava novembarip naalernerani aappassaaneerinninnitsinni pissanganarpoq qanoq inissisimanissarput tassanilu procentit qasserpiaat qaffaanissatsinnut aalajangernissaq. Taamatut oqaaseqarluta aamma uagut ingerlateqqipparput aappassaaneerneqarnissaat. Qujanaq. Ja, Stine Egede. Qujanaq. Uagut Inuit Ataqatigiinninngaanniit isummersornissarput utaqqissukkusupparput novembarimut. Pissutigalugu massakkut aningaasanik suliaqarnissarput aatsaat aallartilerpoq. Punktit tulliani eqqartugassatsinni oqaatigisassaq oqaatigissavagut. Massakkut piffissami ataatsimiititaliat suliaqarlutik aallartinnginnerini iluamik aalajangiiffigissallugu nalilersussallugulu piffissaasorinngilarput. Aamma soorunalimi paasinarpoq allattoqarfimminnga-, imaluunniit qullerseqarfimminngaanniit taamatut inassuteqaateqartoqarnera. Soorunami tassami ajornannginnerpaasussaavoq taanna. Kisianni ataatsimiititaliat sulereerinik aaqqiissutissanik arlaatigut suugaluarnersunik nassaarsinnaappata, taamaalilluta aningaasanik aallerfigisinnaasarput suugaluarnersut misissorneqareerpata, qulaajarneqareerpata tamarmik, allatullu narluinnaqqissaasappat, tassunga killittariaqassagutta, taamanikkissama aalajangiumaarpugut. Kisianni qularutiginera oqartariaqarsinnaavoq 2 procent taanna akuerinavianngilarput. Ajornavissappat 1 procentimik immaqa peqataasinnaajumaarpugut. Taamaattumik massakkut una tusaatissatut tiguneqallassavarput soorlu aamma aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami tusaatissatut tigunikuugipput. Aalajangiiffigisassaasoq nalunngilarput kisianni tusaatissat una uanga tigugallarusupparput. Taavalu assoruttariaqarnissarput ataatsimiititaliani pisariaqarumaartoq oqaatigiinnarsinnaavara. Qujanaq. Ja, qujanaq. Oqaatigisasi tamaasa tusaavakka. Aamma oqallisigisassaqaqaagut tungaanut. Tassa novembarimi aningaasanut sinaakkutissagut 2026-mut akuerileritsigit. Tassunga tungaanut suliniassatsinnut ataatsimiititaliani ataasiakkaani aningaasarparparpassuarnik nassaartissaavugut. Taamaammat kommunip sulerisarnera aamma tassani qiviarneqartussaavoq. Inatsisitigut pisussaaffeqarpugut assigiinngitsunik naammassinninnissamut, ingammik meeqqat, inuusuttuaqqallu, utoqqaallu taakku pillugit. Kommunip massakkut iliuuserisartagai ilai immaqa inatsisitigut torsimanngikkaluartut taakku aamma qiviarneqartussaapput pinngitsoornatik. Taamaammat aamma inuiaqatigiit peqataatillugit taanna pinissaa aamma soorunami kissaatigivara. Sipaarniarnerit uku 2025-mi pinikkut tassa pisussaaffilerneqarnikuugaluarput 40 millionit akissarsiat tungaatigut taanna nassaarineqassasut. Ulloq manna tikillugu 9 million sinnilaarlugu taanna anguneqarnikuuvoq. Taava ukiup naanissaanut naatsorsuutigineqarpoq taanna. 12-13. 12-13 million missaani naleqarumaartoq. Taamaammat Suli ajoraluartumik, qanormaa. Qanoq. Vi er ikke i mål. Sipaarniarnerup tunngatillugu, akissarsiat tungaatigut. Kisianni tassani oqaatigerusuppara suleriaaserput qiviartariaqarparput. Suleriaaserput, nutaaliaanerusoq taavalu eqaanerusoq taanna ingerlalissappat aamma administration iluani allattoqarfiup iluani, suleriaasillu allat qiviarneqartariaqarput. Taamaallaat sulisunik akissarsiat tungaatigut sipaarniaannarnani suleriaatsit taakku qiviarneqartariaqartut isumaqarpunga. Aningaasartuutigut qiviarneqartariaqarput. Taakkullu suminngaanneernersut suullu kingunerisaanik taamatut aningaasartuuteqartugut aamma qiviarneqartariaqarpoq. Annertoorujorujussuarmik meeqqat angerlarsimaffiit avataani inissiinermut aningaasanik atortarparput kommunitsinni. Imminermini taanna kommunip pisuussutiginngilaa. Nalunngilarput akisussaaffik taanna annerpaarpaarpaaq angajoqqaaniippoq. Aamma inuiaqatigiinni isumaqarpunga tamaani Kalaallit Nunaanni kisianni aamma Kujataani oqallisigisariaqaripput, meerartaaraangatta akisussaafferunik sunaana tigusaripput. Aamma meeqqatsinnut ajunngitsumik perorsaarusukkutta, toqqissisimasumik meeraqarusukkutta, sinaakkutinut suut pisariaqartut ilaqutariinnut. Uggorivara, tassunga killissimasugut inuiaqatigiinni, allaat arsaarinninnerit taakku amerlasoorujussuit, pisariaqartut regionitsinni. Aamma neriuppunga, inuiaqatigiinni oqallisileritta, aamma taanna oqallisigisinnaasagipput ammasumik. Kisitsisit taakku qaffasippallaarujoorujussuarput. Aamma aningaasat taakku nassaariuaannartussaavarput, iliuuseqanngikkutta. Qaffakkiartuinnavissapput aningaasallu isaasut, taakku aamma killeqarlutik. Meeraq ataaseq angerlarsimaffiup avataani inissinnermini, akisoorujussuuvoq, meeqqamut kisianni aamma inuiaqatigiinnut. Angajoqqaat allat ajornartumik taamatut arsaagaanikut aamma qiviarneqartariaqarput. Soorunami tassunga killissimasugut inuiaqatigiittut. Atornerluinermut tunngappat taava suliniuteqartariaqarpugut tassunga tunngasumik. Taamaammat ajornartorsiut taakku qitia ujarlugu, ikuallanneq taanna qamitiinnarnagu, suleriaaseqalernissarput aamma siunnerfigissagipput isumaqarpunga. Aningaasartuutigut qiviaraanni, aamma annertoorujussuarmik suliffeqanngitsunut aningaasartuuteqarpugut. Neriuutigivara, aamma upperivara piffissaq aggersoq una, ukiuni tulliuttuni Kujataani ineriartorneq mumisissinnaassagipput. Tassa mittarfik ammalerpoq, periarfissanik aamma taanna imminermini ammaassisussaavoq. Suliffissanik tassunga atasumik aamma ammaassisussaavoq. Nuup Ilummi talittarfittaalerpugut. Tassani aamma tunngavissaqalerpugut, ineriartoqqinnissatsinnut, imarmi suliffissat nunamullu taakku atassuteqarsinnaasut, inerisaqqinnissaat tamaani Kujataani. Tassunga tungaanut kinguarsimasorujussuunikuuvugut, nuna tamakkerlugu qiviaraanni. Massakkut periarfissaqarpugut, takutinnissaa uagut aamma tamaani Kujataani sapinngitsugut. Aatsitassarsiorfiit uku pilersaarutit malissagunikkit, qinigaaffik una iluani, kuultisiorfik ingerlaannassooq. Kuultisiorfik eqqaaraanni avannaatungaani Amitsoq taanna aamma aallartinnissaa neriuuteqarfigivara. Taamatullu Killavai Alannguani aamma sulinerit massakkut annertoorujussuit pimmata ilimanarsinnaavoq taanna aamma ammarnissaa. Taamaammat suliffissanik pilersitsiortarneq pingaaruteqarpoq aningaasat uku isaasut eqqarsaatigalugit annertusarnissaannut. Massakkut oqimaaqatigiississagaanni, aningaasat isaasut ikinnerupput aningaasat aniasanninngaanniit. Taamaammat taanna mumisinnissaanut suliniutit annertuut aamma ingerlattussaavagut maani kommunitsinninngaanniit. Neriuuteqarfigivara taanna aamma iluaqutaajumaartoq, assigiinngitsunik suliniutinik aallartisarnikuuvugut, uku inuussutissarsiortut peqatigalugit. Oqaatiginikuuara aamma oqaatigeqqissavara, ineriartorneq ammaffigivarput, ineriartorneq tikilluaqquarput, aamma neriuppunga taanna sineriamminngaanniit kujataarmioqatitsinnut, neriunnermik aamma angerlarusulernermik pilersitsigimaartoq. Qularnanngilaq una skattimik qaffaanissamut siunnersuut soorunami annernarsinnaavoq. Aamma immaqa angerlarusukkunnaalernermik imaluunniit nuukkusulernermik oqallitsitsisinnaavoq. Kisianni imminut assersuutigerusuppunga. Uanga skatteprocentia malillugu nuunnavianngilanga. Aamma uternikuuvunga pingaartitakka allat taakku malillugit angerlarusunnera peqqutigalugu uterpunga. Apeqqutaatinnavianngilara skatteprocentia taanna sumiinnersoq. Tamaani kommunitsinni inuuneq ilaqutariittut, meeqqanut, utoqqarnut nuannersoq aamma takutittariaqarparput nunaqqatitsinnut. Nuannersorparparpassuarnik peqarpoq. Aamma ajortuinnaat initivallaalertoortarami ilaanni oqallinnermi. Taamaammat nuannersortai aamma taakku takutinnissaat isumaqarpunga pikkoriffiginerulissagipput aamma inuiaqatigiinni tamani. Nunaqarpugut immikkuullarissorujorujussuarmik, nuannersorujussuarmik, kusanartorujussuarmik, aamma unganartorujussuarmik. Taamaammat ineriartorneq taanna, taavalu taakku uku periarfissat aggersut atorluarlugit, neriunnermik pilersitsinissaq aamma kissaatigivara. Naak aningaasaqarnikkut ilungersunartumik inissisimagaluarluta sipaarniarnerit annertuut ingerlasussaagaluartut. Qaamaneq isigisariaqarparput. Tassa nammaqatigiittussaavugut, aamma assorooqatigiittussaavugut, taamaammat aamma nalilersoqqissaartariaqarparput. Kommunitununa suut pisussaaffigigut, aamma suut pisussaaffigut sinnerlugit ullumikkut iliuuseqartarpugut. Taakkullu nalilersoqqissaarnerini ilaatigut annernartinik ima aalajangiisartussaavugut. Kisianni qiviartariaqarparput aamma nammineq kajumissutsiminnik suliniuteqartut tamaani Kujataani. Siuarsaarusullutik, ikiuutaarusullutik, kommuni utaqqiinnarnagu, nammineq iliuuseqartut taassuma kingunerisaanik aamma amerlatsinnikuupput. Immitsinnut susassaqaqatigiinnerput taanna nukittorsarparput, aamma isumaqarpunga ersarinnerulernikuusoq, piffissaq una isigigaanni. Neriuppunga aamma ersarinnerulissasoq ukiuni aggersuni. Assersuutigiinnarlugu, weekend una pisussaq. Nammineq kajumissutsiminnik aningaasanik katersuillutik, sulisussanillu sponsorinillu, katersuillutik, Qaqortumi, aamma KJ Greenland uku mittarfiliornikut, illoqarfimmut qujaniarlutik ullut pingasut, inuit 60-iillutik akeqanngitsumik sulilerput illoqarfitsinni. Tassani, pinnguartarfiit, susassaqarfiit meeqqanut inuusuttunullu, piffiit arlallit, akeqanngitsumik illoqarfimmut qujaniarlutik suliarissavaat. Tassani suleqatigissavaat, uku kajumissutsiminnik suliniuteqartut, pilersitsiniarnikuusullu, fondinut, sponsoratinullu qinnuteqarnikut suleqatigalugit iliuuseqalerput. Taamaammat, taakku aamma kommuni utaqqiinanngikkaluarlugu iliuuseqarnertik, isumaqarpunga, malitassaqqissut, aamma qanormaa, nersualaarusuppakka taamatut ileermata. Meeraaneq inuusuttuuneq, tamaani Kujataani nuannersooreeraluartoq, nuannersassaqqinnissaq taanna, suliniutinni suleqataanissatsinnut ammavugut, aamma, tapersersuerusoqaagut, illoqarfinni allani, taamatut suliniuteqartunut. Aasaq manna, assersuutigiinnarlugu Nanortalimmi Narsamilu, illoqarfimmi kusassaanerit, torersaanerit, eqqagassanik katersuinerit taakku, kajumissutsiminnik aamma, suliarineqartut taakku. Nuannaartoqaqaakka, aamma taakku takutippaat kommuni utaqqiinnarnagu iliuuseqartoqarsinnaasoq. Taamaammat kommuni isumalluutigiinnarnagu, suleriaaserput qiviaqqillugu, aningaasartuutigut qiviaqqillugit, suleriaqqinnissatsinnut novembarip tungaanut taanna, tigilluarlugu, partiit tamarmik suleqatiginissaat taanna qilanaareqaara aamma ataatsimiititaliani, ataasiakkaartunik peqataasassuunga, ujartueqatigiissuugut aamma, qularnanngilaq oqallittarumaarpugut, tungaanut kisianni tunngavissarput, ataasiivoq tassa, una ilungersunartumik inissisimanerput tamaavitta qaangerusupparput, aappaanut saatikkusupparput, inuiaqatigiit aamma, nuannersumik misigisaqartikkusupparput, taamaammat aalajangiinerit uku novembarip tungaanut, suliarisassagut taakku qilanaarpunga suleqatiginissassinnut. Ja. Taamaasilluta, Aningaasaqarnermut inuussutissarsiornermullu ataatsimiititaliap una aalajangiinera, tusaatissatut tiguneqarnera, ingerlateqqillugu, tusaasinnaasakka malillugit ingerlateqqinneqarpoq punkti una, taavalu ataatsimiititaliani novembarip tungaanut, aalajangiigimaartugut tassunga tungaanut susoqassanersoq kommunitsinni. Poul Erik Petersen. Nutaavittut kommunalbestyrelsimi ilaasortat inginninni killiffik taamaappoq. Oqaluttuarivarsi. Anguniakkat sunaaffa aamma paasivakka. Kisianni takusinnaasarput tusaasinnaasara naapertorlugu qaamasuinnarmiippasinngilagut. Qiimmanniaritsi suleqatigiilluta nuannaarluta suliassagut suliarissavarput. Tunuarsimaarnata, qiimalluta, nuannaarluta sulineq aallartinniartigu. Ullumikkuminngaanniit suliassaqaqaagut. Nutaatut oqaatigerusutataataa. Inuinnaallunga maaniippunga atortorissaaruteqanngilanga suli peqalinnginnama. Suliarivaanngilaq. Ja. Poul. Poul Erik, qujanaq. Tusaatissatut tiguarput. Ilaasortat tamarmik qungujulasut takusinnaavagut. Ha? Ja. Ja. Suliarineqarpoq. Taamaasilluta immikkoortut tallimaannut ingerlaqqissinnaanngorpugut. Ja. Ja, 5 minutsit unillatsiassuugut. Uku pappilissat anillatsilaarniassapput Poul Erik aamma materiale. Taavalu oqalutsit aamma pausilaarniassapput. Ja, aallarteqqissinnaanngorpugut. Uku oqaluuserisassagut aniatinneqarneri sivisuulaarami. Ilaasortat tamarmik dagsorden piniassagamik. Tassa tamatta tunngavissagut assigiiniassammata. Soorunami ajuusaarpunga aatsaat tigigakkit kisianni taanna neriuppunga aporfigissanngikkit. Ja. Immikkoortoq tallimaanut ingerlaqqissuugut. Tassani Kommune Kujallermi 2026-mut missingersuutit siullermeerneqarnerat sammissavarput. Missingersuutit 2026-mut siullermeerneqarnerani ataatsimiititaliat aasaq manna kommunalbestyrelseqarneq akuerisaa suliarereerlugu aningaasaqarnermut ataatsimiititaliamut ingerlateqqereerlugu massakkut kommunalbestyrelsimut ingerlanneqarpoq. Tassani ingerlatsiviup inassuteqarnikuuvoq aamma aningaasaqarnermut inuussutissarsiornermullu ataatsimiititaliap taakku inassuteqaataat tamarmik akuerivaat. Taakku ilaatigut imaqarput aappassaaneerinninnermut atatillugu ataatsimiititaliat ataasiakkaat missingersuutaat suliassanik inatsisit naapertorlugit pinngitsoornani suliassaasunik aallaaveqassasut. Taavalu aappaattut ingerlatani atuisut akiliuteqarfigisartagaanni atuinermut akiliutit qaffanneqarnissaat ataatsimiititaliat tamarmik anguniassagaat. Taavalu ataatsimiititaliat tamakkerlutik naammassisaqarsinnaassuseq naleqqussagassat. Naleqqussassagaat, ja, naleqqussassagaat, taamalu sulisut ataasiakkaat naammassisinnaasaat annerulersussanngorlugit. Sisamaatut sulisut ataasiakkaat piginnaasanik naammassisinnaasannik atorluaannerulernissaq siunertaralugu aaqqissugaanikut naleqqussaanermut periarfissanik ataatsimiititaliat tamarmik misissuissapput. Ingerlatsinermi atuiffinnik tamanik misissuinikkut ataatsimiititaliat tamakkerlutik ingerlatsinermi ileqqaarutaasinnaasumik misissuissasut. Taavalu uku immikkoortut taaneqartut tamarmik ullumikkut ataatsimiinnissatsinnut sammisaqarnermut oqaluserineqassasut. Tassa missingersuutit uku 2026-moortut sipaarniutinik imaqanngitsut qammeq taanna siullermeerissutigissavarput. Suli uku millionerpassuit nassaarisussaavagut. Taamaammat ataatsimiititaliani taanna siuliani oqarnittut peqqissaarlutik suliarinissaat innersuussutit taakku malillugit. Ingerlatsiviup inassuteqaatai arfinillit taakku malillugit ataatsimiititaliat suleriaqqissasut inassutigineqarpoq taakkullu aningaasaqarnermut inuussutissarsiornermullu ataatsimiititaliap aamma akuerillugit. Aningaasaqarnermut iluarseeqqinnissamut pilersaarut eqqarsaatigalugu suli aqqutissarput takusoorujussuuvoq. Aamma uku akilersugassat saniatigut Naalakkersuisut sipaarniar- tussaanerat, peqqutigisaanik aamma 14 millioninik taakku naleqartissaammata, aamma taakku nassaarisussaavagut. Taamaammat, sipaarniatit akilersugassat Naalakkersuisullu taakku, sipaarniutai bloktilskuddimik peerneqartussaasut, aallaavigigaanni, millionerparparpassuarnik taakku naleqarpoq. Aamma taakku pinngitsuuinnata nassaarisussaavagut, budgetip una 26-moortoq naammassinnginnerani. Politikeritut pisussaaffeqarpugut, aningaasaqarnerput sukangasumik, malinnissaa, aamma malinnaaviginissaa. Sukangasumik ingerlatsineq aamma nakkutilliinermik imaqarpoq. Politikerininngaanniit nakkutilliineq taanna, nukittorsarniarlugu, suleqatigiit aamma siunnerfigivaat, qularnanngilaq ullumikkut, killiffipput immaqa, nakkutilliinnginnermik immaqa kingunerisaanik taamatut aningaasarparpassuarnik attartornermik kinguneqartoq. Tassa akiliinngitsoorneq, kingunerivaa aningaasarpassuarnik attartorneq massakkullu taanna, akilersugassaa takkutilerpoq. 2026 missingersuutit, ukiut siuliani, missingersuutit, assigivaat massakkut. Kisianni, naleqqussalaaginnarlugu. Taamaammat uku millionerpassuit nassaarisassagut suli peernagit, ukullu qiviagassat, ingerlatsivik inassuteqaatai arfinillit sakkugalugit, ataatsimiititaliat missingersuutit naammassinissaannut novembarimut tungaanut, suliassaqarput annertoorujorujussuarmik. Taamaammat neriuppunga taanna ikioqatigiilluta, angiumaaripput. Taamatut oqaaseqarlunga, punkti una ammarusuppara. Arlaat oqaaseqarusuppaa. Oqallinneq, aallartissasoq innersuussutigissavara. Nappaasoqarnissaa utaqqivara. Simon Simonsen. Qujanaq, sooq taama oqaaseqarusutteqarimanngitsiginerpoq. Imaluunniit sooq taama kingulliuniarteqartiginerpoq. Paasiuminaatilaarput. Ajunngilaq. Ja. Missingersuusiorneq imaannaanngitsoq aallarteqqaarput. Aamma, imaannaanngitsussaq qaammatit tulliit marluk ingerlassapput imaannaanngitsukkuluumik tamatsinnut. Ilungersunartukuluumik sulerulunnermillu kinguneqartussaarpasippoq. Aamma, atorfilittagut ilaatigut pisortaagallartut ingerlatsivinni tamani. Taamaallaat tassa teknikkimik pisortassarput, oktoberip aallaqqaataani atorfinitsissaq aamma suliliinnarlunilu aamma imaannaanngitsumik suliaqartussaq tassa. ingerlasissaavugut. Killiffik imaannaanngeqaaq borgmesterip oqarneratut aamma anigorniartissaavarput, uagut sassarnikuuvugut kommunalbestyrelsimi qineqqusaarnitsinni uani. Akisussaaffimmik tigummiarluta aaqqiissutissanik suliaqarniarluta. Aamma sapiissuseqarluta taamatut sassarnikuugatta tamatta qujanaq ilumut. Suliassarput imaannaanngitsoq suliarissallugu aallartikkatta. Toqqammavissaq saqqummiunneqarpoq uani. Aningaasatigut inissisimanerput imaannaanngeqaaq. 100 millioninik attartortariaqarnikuuvugut. Taakkulu attartorneranni aamma naalakkersuisoqarfimminngaanniit piumasaqaatit imaannaanngitsukkuluit piumasaqaatigineqarput kommunitsinnut. Taakkulu kisianni inatsisinut tunngaveqarput. Taamaammat inatsit susinnaanngilagut, inatsillu malillugit tamatta sulisussaagatta taama uagut qinikkat. Taakku aallaavigalugit sulinerput ingerlatissavarput, ingerlatsissaavarput. Peqquneqaat uani saqqummiunneqartut imaannaanngillat, aningaasat sipaagassat, nassaariniagassat imaannaanngitsut. Taama oqaatigineqartutut kommunip kisimi taamatut aningaasatigut inissisimanngilaq. Nunatta karsia aamma taamatut inissisimavoq, taamaammat ileqqaaritissagut taamaasillutik aamma ilalerneqarput qaavatigut. Imaannaanngitsumik suliassagut ilaqqiinnarlugit. Kisianni neriuqaanga suliaqarnitsinni uani aamma borgmesterinnguarput Naalakkersuisunut qanimut suleqateqassasoq aamma. Tusaasinnaasakka malillugit Naalakkersuisut soorunami ulluinnarni ilisarisimallugillu ikinngutigigatsigit oqaloqatigisarnerani oqartarpoq. Ja, oqaloqatigiittarniarta, periarfissarsioqatigiittarsinnaavugut sutigut tamatigut. Taamaammat neriuppunga taanna aamma atorluarneqarsinnaajumaartoq. Kommunalbestyrelsip siuliata akuersissitigivaa aningaasatigut inissisimanitta qaangerniarnissaanut pilersaarusiaq atorfilittatta pikkorissut suliarisimasaat. Tamattaalluta akuerivarput. Taannalu aallaavigalugu maannakkut sulinerput ingerlatilerparput. Imaannaanngittukuluusissaq. Ajoraluartumik sulisorpassuit soraarsitaanermik aamma eqqugaapput. Kisianni neriuppunga piffissami aggersumi piartulersoq maani kommunitsinni inuussutissarsiornikkut allanngortiterinerit, aaqqissuusseqqinnerit, angallannikkut aaqqissuusseqqinneq, aatsitassarsiorfiit kiisami, ukiuni taakkunani kommunit ilaasortaanni ilaatigut kuultisiorfik kisimi ingerlanikoq. Saniatigut marluk aamma ammartussanngulersut aallaavigalugit ineriartorneq pitsaasoq. Aallartissinnaasassasoq aatsitassarsiorfiit aamma pilersinneqartussat uku pilersinnerisigut. Pinngitsoorsinnaanngilagut qaqissagutta. Aningaasarsiorfinni nutaanik pissagutta. Allatut ajornaqaaq aamma aatsitassarsiorfiit nunatta kujataani pilersinniarneqartut tapersersortariaqarpagut. Suliffippassuarnik pilersitsissaapput. Neriuuteqarfigeqaakka taakku uanga. Suliassat pingaarnerpaarpaat ilagisassaavaat uani piffissami aggersumi kommunimut pilersaarutitta, kommuneplanitta sukkanerpaamik suliarinissaa. Inuussutissarsiornermi ineriartornissap sukkasuumik pitsaasumillu ingerlassappat, kommunimut aningaasaqarnittunullu sukkasuumik iluaqutaassappat, sukkasuumik taanna suliarisariaqarparput. Aaqqipallattariaqarparput. Inuussutissarsiortut ineriartorusuttut sinaakkutissaat pitsaasumik inissinniapallattariaqarpagut, taannalu suliassat pingaarnerpaat ilagisassaavaat. Taakkuupput kisimik aningaasarsiornikkut qaffatsisinnaasut. Uagut kommuni nammineq aningaasarsiornikkut qaffassaasinnaanngilagut. Sinaakkusersuinitsigut innuttaqarnerulernitsigut soorunami aningaasat isaatitagut kommunittut taamatut qaffassinnaavagut, akileraarutitigut isertitagut qaffannerisigut. Taanna anguniarsarissavarput tamatta, anguniarsarissavarput aamma piffissami aggersumi. Ajornarparapaamik inissisimanitsinni tassa taarusuppakka pinngitsoornagu aamma ajoraluartumik kommunimut innuttaasut akiligassaat qaffakkaluttuinnarput. Maannakkut allaat 170 millionit tungaaniipput. Innuttaasut akiligassaat. Akiliisarneq ingerlanneqarsimasuuppat maannamut inissisimanerput ajornartorsiutaanavianngikkaluarpoq. Kisianni tassa taamaappoq pissutsit. Ajoraluartumik Meerarpassuit angerlarsimaffiit avataani inissinneqarsimapput. Angajoqqaat ilaatigut immaqa akisussaaffimmi killilimmik ingerlatsinerisa kingunerisaannik tamanna pisimavoq. Aamma aaqqinniagassarivarput. Innuttaasut tamatta peqatigiilluta. Ukiut mannaanaq tusarparput aali ikilisaanik ingerlanniarsarigipput aammalu meeqqat inissitat angerlakaatinniarnerisigut suliaqarniarnitsigut ingerlagaluarluta suli 23-25 tungaanut meeqqat angerlarsimaffiit avataani inissinneqarsimapput. Qaammatit arfineq-sisamat ingerlanerinnaani. Suli amerliartorput. Aningaasartuutigut suli qaffakkiartorput tassunga. Aamma takusinnaagukku taanna aningaasaqarnermut pisortat saqqummiinerani aningaasatigut killiffitsinni. Meeqqanut aningaasartuutitta Naalakkersuisoqarfimmi maannakkut ingerlanneqartup iluani 10 millioner tungaanut atuivallaartoqareersoq. Tassa tamakku pissutsit soorunami iluarserusunnartukuluupput. Tamavitta akisussaaffimmik tigusinissarput uagut Demokraatininngaanniit kissaatigeqaarput. Kommunimi atorfilittagut pikkorissut tamassi sulilluarniarta tamatta akisussaaffimmik tigusilluta suliffitsinni sumi inissisimagaluarutta suliassagut suliariniartigit pitsaanerpaamik angusaqarniarsaraluta. Taamaaliunngikkutta soorunami ajoraluartumik illuatungaanut aallarnissarput ajornakusoornerujussuussaaq. Nuannareqaara Naalakkersuisut sulinermikkut aamma qallunaat naalagaaffiat paasitissimammagit ilumut suli aningaasalersuinerusariaqartoq nunatsinnut attaveqatigiinnerup iluani. Taassuma kingunerisaanik suliassatut kiisami Kommune Kujalleq siulliunneqarluni sissiagaliorfigineqassagunngooq. Aqqusernit ingerlanneqassapput aamma taakku. Inuussutissarsiornermi aamma ineriartornermi oqilisaataasussat aamma taanna siunertarivaa. Taamatut aningaasaliinermi. Kujataani annertuumik inuussutissarsiornikkut inerisaalernissaq qulakkiissagutsigu soorunami allaqqunneqarsinnaanngilaq. Kommuneplan piariipallassaaq. Piareersaasuugut ataatsimiititaliani sulilluarnitsigut. Aningaasarsiorfissat assigisaalu tamaasa aqqutissiuiniarsaralugit sinaakkusersorniarsaralugillu pitsaanerpaarpaamik. Meeqqeriviit eqqorneqannginnissaat sapinngisamik tamatta nalunngilara kommunalbestyrelsimi issiasugut maannakkut. Aamma suliassat pingaarnerpaat ilagigaat aamma angerusoqigipput taakku eqqornagit meeqqeriviit atuarfiit inuusuttut allallu sammisassatigut allatigullu ingerlatassaat taakku eqqornaveersaarlugit sulinissarput tassa ingerlatissavarput uani. Neriuqaanga Naalakkersuisut suleqatigilluarlugit uani aamma arlaatigut aqqutissiuisinitsigut oqilisaaneqalaarsinnaalluta aamma uku qaammatit marluk tulliuttut ingerlanissaanni suleqatigiilluta ingerlassasugut. Ja, pissanganarpoq aningaasat qasserpiaami taakku 54 millioner tungaanut nassaassasoq iluanni qassit nassaarisinnaaneriput ataatsimiititaliakkaarluta. Pisussaaffiit suut aningaasaligassagut qanoq naleqarpat taavalu aningaasalersinnaasagut aamma qanoq naleqarpat. Taakkulu qassinik ilanngartersinnaaneriput tassa pissanganassaaq. Tassa taamatut oqaaseqarluta kissaatigissavarput tassa saqqummiunneqalaassasoq uani aningaasaqarnermut pisortatsinni. Taakkua missingersuutit, sinaakkutit taavalu ileqqaaritissat allallu taakkua aamma uani takusassiarineqalaarnissaat taamaasilluta taakku tunngavissatut akuerisassagut takusinnaallugu akueriniassagatsigit suliareqqinnissaanut. Taamatut oqaaseqarluta oqassuugut aamma tassa qinikkat sivisoorsuisumik issiareerlugit aatsaat kiisami ingammik aatsitassarsiorneq eqqarsaatigalugu mittarfittaalersugut, umiarsualivittaalersugut. Qinikkat soorlumi kiisami qaamaneq siunitsinni qaamariartornerulersoq. Kommune Kujallermi aamma. Aatsaat taama uanga uppernartigisutut isigileriartilerpara. Apeqqutaaginnarpugut uagut kommunalbestyrelsimi qanoq suleqatigiillaqqittiginersugut. Qanoq piareersaallaqqittiginersugut ineriartornerit taassuma pitsaasumik ingerlanissaanut sinaakkusersuinitsinni. Ataatsimoorluarsinnaatiginersugut aamma. Taanna aallaavigalugu neriuppunga pitsaasumik ingerlanissaanut aqqutissiuusinissarput ingerlalluarumaartoq. Taamatut oqaaseqarlunga tassa kissaatigissavara uanga aningaasaqarnermut pisortat ippassaq eqqartukkatsitut naggataani. Missingersuusiaagallartut sinaakkutit taavalu aningaasat taakkua nassaareqquneqartut suuneri ersarissalaarlugit saqqummiutissagaat uani. Taamatut oqaaseqarlunga qujavunga. Ja, Siumut qujanaq. Arnep maanga inginnerani uku nappaanikut tulliit, oqalunnerani Arne nuussinniarsarissavaa uunga. Hansiorullu paarlaallutik. Inunnguaq nappaanikuuvoq aamma Minik. Qujanaq. Kommune Kujalleq aningaasaqarnera isigissagaanni soorunami erloqinartumik inissisimavoq, aamma uanga tassuuna ilassuteqalaarusuppunga, kommunip pigisai assigiinngitsorpassuarnik nunaqarfinni illoqarfinni atunngisagut soorunami aamma paasisakka malillugit nalilersorneqartut, neriuppunga sukkasuumik ingerlanneqapallassasut. Tassami namminersulerusullutik periarfissaminnik utaqqisut aamma tunineqarnissaat soorlu kommunip pigisaaninngaanniit illuuteqarpoq assigiinngitsorpassuarnik uninngaannartunik. Aamma aningaasatigut ajornartoorfitsinni akigisinnaasagut imaluunniit tunniussinnaasagut suliffeqarfimmillu pilersitsissilluta kommunitsinni. Taanna aamma kissaatigerusunnarpoq ingammik aningaasaqarnerput tassani killeqatillugu. Siumut taperseqaaq aamma oqaasianut uku pavani issiasortagut aamma ilaanerinissaat, Kujataanilu aamma isiginiarnissaat, qanoq killeqanersugut. Nalunngilara arlaatigut aamma putunik nassaarsinnaasut. Taamaammat kissaatiginarpoq qanimut tamattaalluta oqaluutilaarnissaat aamma kissaatiginarpoq. Taavalu aamma minnerunngitsumik kommunitsinni, nunaqarfittatsinni, illoqarfittatsinnilu, sapinngisamik tamatta ikioqatigiinnissarput taanna perusunnarpoq. Aningaasarpakuluunniit ilaatigut naleqartarmat meerartannguatsinnut. Taamaammat ikioqatigiinnissaq Kommune Kujallermi assut massakkut piffissaavoq. Qujanaq. Ja. Minik? Yes, qujanarsuaq saqqummiussannut. Ukua aamma tassa budget sammisarput imaannaanngillat, Kommune Kujalleq aningaasaqarnera massakkut pitsaavallaanngitsumik inissisimavugut, kisianni soorunami qaamaneqarpoq sumiluunniit massakkut pingaartumik uani taarusuppara inuussutissarsiorneq matuersaatigivarput Kommune Kujalleq Siumut aallaqqissappat. Uani mittarfimmik tassa pilersitsineq naammassiliivippoq, aappaagu mittarfittaartussaavugut. Sissiukamillu nutaamik aamma Qaqortumi sanasoqarnissaa takornariaqarnikkut aatsitassarsiornikkut sunniuteqarluartissaq aallartilerpoq. Nanortallillu eqqaani aatsitassarsiorfiit massakkut piusut, nalunaq ingerlavoq, taamatullu Amitsoq massakkut ammarnissaa qanittuarakasiilluni. Taamaasilluta tassa inuussutissarsiorneq uani matuersaatiginerani pinngitsuuinnat Innovation South Greenland peqataalluarnissaa kissaatigaluarpara, soorlu ataatsimiinnerni imaattunik aamma peqataasarnissaat kissaatigaluarpara, ukua inuussutissarsiornermi inerisaasut peqataasarnissaat. Pingaartumik nunaqarfittagut isorliunerusullu taakkua aamma inuussutissarsiornermi aallutaqartigimmata kommunillu aningaasaqarneranut assakaasumik aallartitsisissaallutik. Taamaattumik uani inuussutissarsiorneq sukkasuumik ineriartorneq ingerlatissagipput kommuniminngaanniit qinikkatut uanga aamma kissaatigivara. Neriuppunga ukua Innovation South Greenland aningaasaliisartut Nalik allallu makkua West Northern Fund tamakkua aamma suleqatigilluarnerisigut Kommune Kujalleq aningaasaqarnerit siumut aallartissinnaagipput. Ja, qujanaq. Ja. Mini, qujanaq. Kaala Naluara Arne saqqummeeqqaassanersoq imaluunniit oqaaseqqaarsuuvoq. Ja. Tassa Siumup tungaaninngaanniit nuannaarutigivarput pinngitsoornata kommunitut aningaasartuutigisariaqakkagut, ila inatsisit naapertorlugu soorlu isumaginninnerup iluani teknikkip iluani allattorneqarsimammata pisussaaffiit pinngitsoornata aamma pingaartumik aningaasartuutigisartakkagut imaassinnaasoq tassami pisussaaffigivinngikkaluarlugit aningaasanik soorlu tapiiffigisartakkagut. Aamma qilanaarivarput minnerunngitsumik kommunimi nukittuunik pisortaqalernissaq taanna maannamut qaammatit tallimat issianitsinni kipiluttunarpoq, nersinaqaasi uku marluk ulapinnerpaarpaatut naapittagarivarput, nersinaqaasi. Taamaammat qilanaarisorujussuuarput suleriaqqinnissami pingaartumik novembarip tungaanut ukiumi nutaami soorunami aggersumi. Ataqatigiissunik nukittuunik kommuni ulluinnarni aqunneqalernissaa. Taanna pinngitsoorsinnaanngilarput, aningaasat taakkartorneqartut aningaasarparujorujussuit torersumik nassaariniassagutsigit. Taakkua sammiviit arfinillit anguniassagutsigit pinngitsoorsinnaanngilarput ataatsimiititaliat suleqatigiinnissarput. Assersuutigalugu innuttannguagut sanngiinnerusut ukiorparujussuit oqaatigisarparput ila nalunaarsortiinnariarlutik taava tassa imminertinneqartut. Taakkua qiviaraanni taakkununnga aningaasat atorneqartartut millionerparujussuupput, taamaammat sulisunik eqaallisaanissaq Majoriallu isumaginnittoqarfiillu nukittuumik suleqatigiilernissaat taanna aqqutissiuunneqarnissaa pinngitsoorsinnaanngilarput. Taamaaliunngikkutta taamatut aningaasanik pisinnaatitaaffimminnik atuinerat ingerlarujuinnassooq, taamaammat taanna ataatsimiititaliaq akimorluta suliarilernissaa qilanaareqaara. Aamma qaammatit tulliit taakku aggersut qularnanngilaq ullorsiutitsinni ataatsimiiffissat pilersaaritaareersut avataatigut ataatsimeeqattaarnerit ingerlattariaqassavarput. Ukua eqaallisaaniarnerit sullissinerillu tassami pitsaassusaa allanngortinngikkaluarlugu kisianni kommunip karsianut atuinermi annikillisaataasinnaasunut suliaasinnaasut taakku suliarissagutsigit ataatsimiiffissagut taakku kalendarimiit taakku maleqqissaarlugit kisiisa suliarisinnaanngilarput. Qilanaarnaqaaq inerneri ukiut aggersut takusalernissaat, taava aamma nalilersorluaqqunaqaaq maannamut kommunip tapiissutigisartagaa assersuutigalugu ISG-mut million taama amerlatigisut tunniunneqartartut ila nalunngilarput. Taakkua aamma taamaaginnassanersut apeqqusersorusunnarpoq. Allanut aamma ilakka immaqa ilassutissaqarumaarput una saqqummeereerpoq. Qujagallarpunga. Ja. Carsten Malik aamma nappaanikuupput. Kisianni pinnginnerani Siumup kissaataa taanna nassuiarneqalaassasoq isumaqarpunga ilaassagipput. Taama aamma takanna. Qujanaq. First agendami ilanngunnikuupput ukua kisitsisit qanoq isikkoqarnersut. Taava massakkut oqaasiliilaassavakka. Taava Poul Erik pappilissanut ulikkaarpoq. Tulleriiaarlugu misissorsinnaavai. Allisinnerulaassavara. Ajunngilaq. Takuss. Takusaqarsinnaavisi? Uku missingersuutigut 2026 tungaanut suliariniakkat. Ata? Temadag, første behandling, september 24, samlet. Nej, det er en Ilanngussaniippoq missingersuutit qanoq isikkoqarnissaq formålikkaariarlugit taava ataani afdelingisorlu. Imatut suliarinikuuarput 2024-mi naatsorsuutigalugu qanoq isikkoqarnersoq. Taavalu missingersuutit 2025 qanoq isikkoqarnersoq, 26-mut qanoq pilersaaruteqartoq massakkut isikkoqarnissaa. Taavalu 2026 ataatsimiititaliani suliarisassagut. Taava atuineri januaariminngaanniit aggustimut, taavalu ukiup sinneranut qanoq sinneqarnersut taava qanoq procentikkaarlugit qanoq atuisimanersugut. Aatsaannguaq bloktilskud eqqartorneqarpoq 14 million kroninik tassani nassaassalluta. Taava isumaqarpoq uani tilskud til kommuner, formålskonto 010202, taassuma ataani. Una 14 million kroninik apparneqassasoq 2026 tungaanut. Taava isertitagut tassani annikillissapput. Arlaatigut aamma taakkua nassaarissavagut. Taava aamma ippassaq temadagamik oqarpunga 2,4 million kroninik nassaarigatalluta. Akileraartarfimminngaanniit pilersaarutaat acontoskattimut taamatut isikkoqaannassappat. Taava una 2,4 million kroninik qaffassaaq isertitassagut. Taava kommunit tamakkiisumik massakkut uani ataasiakkaarput. Formålikkaarlugit taavalu afdelingisuut eqqugaanersut. Tamakkiisumik tassani takuneqarsinnaapput. Taavalu ataatsimiititaliakkaarlugit aamma suliarinikuuagut. Assersuutigalugu, meeqqeriviit ataani, vuggestue ataani. Vuggestue Vivi Narsaq takusinnaavarput 2024-mi 4,2 million kroninik atuisimasut. 2025-milu 4,3 million kroninik missingersuuteqarlutik. Taavalu ukiup ingerlanerani suli januaariminngaanniit aggustimut 2,6 million kroner atorsimagaat, 1,7 million kroninik sinneqarlutik. Taavalu 60 procentimik atuisimallutik. Taava uunga imatut atuagassaavoq. Una ukioq naallugu kisitsisaariarmata. Massakkut 100 procentiunngilaq. 100 procent aallaaviunngilaq. Massakkut uani normforbrug. Taava qaammammut 8,3 procent atorneqarsinnaavoq. Taanna qaammatit arfineq-pingasunik gangipallakkutsigu 67 procentimik atuisinnaapput aggustip ilanngullugu. Taava 60 procentioriarmat isumaqarpoq sinneqarlutik. Januaariminngaanniit aggustip ilanngullugu. Taava taamatut ataasiakkaarlugu ingerlassinnaavagut. Ilaana. Apeqqutigilaarusukkikka una nunaqarfinnut tunngasoq bygdepulje. Ukiut tamaasa aningaasalerneqartartoq atorneqarsimaneq ukiut manna annikippoq. Paaserusunnarpoq sumut tunngasuugaluarpat, sumut atugassaapput. Bygdepulje taavalu bygdebestyrelse. Taakkua kommunalbestyrelsimi akuerineqarnikuupput qanoq annertutigissanersoq. 2025 aamma atugassaat kommunalbestyrelsimi akuerineqarnikuugaluarlutik, suli systemitsinnut ikkunneqarsimanngillat. Kisianni taakkua missingersuutaat ukioq manna 2,7 million kroninik katillugu, kisianni taakkua sekretariat ataaniillutik. 160101. Kanannaqqani. Taakkua missingersuutit aappassaanut suliarinissatsinnut taakkua aaqqissorneqarumaarput. Ja, kisianni massakkut uku aningaasartuutai. Nalunngilara imaattoq. Administrationschefip Nanortalimmi taavalu Malik Frederiksen arlaleriarlugu aperinikuugaanga imaattoq. Inuiattut ullorsiornitsinni aningaasanik atuinikuullutik sumi naqittussaanerlugit. Mailerpassuarnik suli taakkua akisassatut suli uanniipput. Massakkut arlaannik immaqa naqinneqareerput. Soorunami kommuniminngaanniit arlaannik pissinikuugatta ila akiligassaagamik. Akissutit naammannerpoq, Karla. Una pinerigaluarpara soorlu nunaqarfittarpassuatsinnut, siunertanik aalajangersimasunut illuartinneqaraluarpat taavalu atinngitsuulerlutik ukiup imaalinerani. Taamatorpiaq oqarsinnaanngilagut imaattoq aatsaat ataasiakkaarlugit taava nunaqarfiit apereqqaarlugit arlaannik bestilliinikuunersut sumilu naqinneqarlutik. Nalunngilara soorlu Nanortalimmi imaattusinikuulluta aamma. Nalunaaqutaq sumi pinerpoq nivinngasussaaq. Bygdebestyrelsikkuunnguatsiarpoq bestillerneqarnikoq. Taanna Nanortalimmi naqinneqarnikuuvoq. Bygdebestyrelsimi naqitassaagaluarluni. Kisianni taanna apeqqut kisimi akisinnaavara nalunnginnakku mailitut uannut apuunnikuusoq. Taavalu mailitut suliarinikuullugu akinikuullugu misissuinitsinni. Ole. Taanna bygdepulje kommuni tamarmi, tamavimmi, 960.000-inik naleqarpoq. Taakku agguataarneqartarput. Uagut, Eqalugaarsivissaarlu qassimiullu tunineqartarpugut atugassatsinnik tassani taakkununnga tunngasunik. Nammineerluta nunaqarfimmut aqutsisut. Nunaqarfimmut aqutsisut atissagunikkit sumut atissanersoq taakku aningaasat. Ila retningslinjeqartariaqaraluarpugut sumut atorsinnaasut. Oqaasiinnaq una naammanngilaq sunulluunniit ngooq atorsinnaavarput. Uanga siulittaasuutillunga taanna atornianngilara pissutigalugu kukkussagama siunertamut allarujussuarmut atortoorsimagikkit suna eqassuunga. Tassa. Taamaammat amigaateqarpugut assigiinngitsunik retningslinjenik najoqqutassatsinnit. Atorsinnaavarput kulturimik assigiinngitsunut inunnullu paasititsiniaanermut. Immaqa aggersaavugut Qassimeermiit, Saarlermiit, Qaligaarsummit katersiutilaariarta, atuilluta ukununnga. Siunertamut ajunngiffaarisumik atortussaavarput imigassamuunngitsoq. Navianartortaqarami, taamaammat mianersorlugu ingerlapparput, ukiuni sisamani ingerlanitsinni 1 kroninnguarluunniit atornikuunngilarput. Pissutigalugu najoqqutassamik amigaateqaratta. Qununngikkaluarpunga atorsinnaallugit. Kisianni siorna assersuutigiinnarlugu aqqusernit pitsanngorsarnissaanut fliisinik pisissalluta teknikkeqarfimmut apuussaqarpugut. Neriorsorneqarpugut bestillerneqassasut. Kisianni ullumimut tikillugu susaarpugut atinngitsoorparput. Taamatut atorniaraluarparput. Kisianni suleqatigiinneq ilungersunartorujussuugami. Bygdepulje taamatut isumaqarpoq. Ukua nunaqarfiit aqutsisoqarfinnut agguataarneqartarami 960.000 kroner. Uagut pissarsisarpugut tassanngaanniit. Taamatut atugassaagami. Paasinarpa? Uannut paasinarpoq. Ja, alla aamma nappaanikuugami. Allatut, aamma assersuut. Ja. Arlaanni aningaasani ataatsimiititaliani eqqartuilerutta qanoq inissisimanerluta imaluunniit sipaarsinnaanerluta sooruna tassani aningaasarsiornikuusugut. Omsorgsforanstaltninger, Karlalu aamma eqqartornikuuarput ataatsimiititaliami. Karla apeqqutigimiuk una suna, suunersooruna sumullu atorneqartarnersoq. Una taavalu misbrugsbehandling. Kisianni una omsorgsforanstaltninger, assersuutigalugu atulaassavara formålskonto 050303. Kisianni tassani, sociali ataaniittoqarami. 2024-mi 260.000 kroner atorneqarsimavoq. Taavalu ukioq manna 1 million kroner missaani missingersuuteqarluni 80.000 kroner atorneqarsimalluni. Omsorgsforanstaltninger, imaattoq formålskontotut isigigaanni. Utoqqaat illuini sammititsisarnermut tunngavoq. Kommunitut arlaatigut pilersaaruteqassagutta sammititsisarnissamut. Kisianni aningaasat taakkununnga sammititsisarneq utoqqaat illuini nammineq atorfinittoqarput. En aktivitetsmedarbejder. Taakkununnga tunngapput. Taava ataatsimiititaliami eqqartugassaavoq ukua kontoit ataasiakkaarlugit misissulerutsigu arlaannik tulluarsaasinnaanerluta. Ukua 1 million kroner. Massakkut 4.000 kroner atornikuusat. 2026-mi taamatut isikkoqassava? Aningaasalluunniit ukua atorneqarnikut 80.000 kroner. Omsorgsforanstaltningimut taakkua tunngavippat. Taamatut ataasiakkaavillugit. Una assersuutitut ajornannginnami. Omsorgsforanstaltning taavalu afdelingi ataasiinnaariarmat. Aamma taanna assersuutitut takutilaarniarlugu. Ja, Arne, qujanaq saqqummiussannut. Neriuppunga aamma tusarnaartut eqqarsaatigalugit ersarinnerulersoq. Ja, neriuppunga aamma tusarnaartut eqqarsaatigalugit ersarinnerulersoq suna eqqartorneripput tassa. Soorunami uagut ilaasortat ataasiakkaarluta ataatsimiititaliani eqqartornikuuarput aamma ippassaq kommunalbestyrelsip sammisaqarnerani sammilaarnikuuarput. Taamaammat taamatut ersarinnerulerneranut Arnemut qujanaq. Taava Carsten, Mette, Ivalullu aamma nappaanikuummata taakku tulleriiaasarput. Ja, qujanaq. Aatsaat qinikkatut taamatut issialluni kingornussagut imaannaanngitsut annernarput, pissanganarput, assorunnarput. Aamma qujarusuppunga utaqqisaagallartoq aqutsisugut taama assorutsigamik. Nersunaqaasi tamassi. Kommunimi sulisut ikilisaaffiginnikuullutilu pigassi. Aamma oori ujartornissaai ataatsimiititaliani pissangagaqaara sulinissaq aallartinnissaa qilanaarisukulugara. Imaannaanngitsuussooq. Aamma qularinngilara partiit tamattaalluta ataatsimiititaliani nassaarluarumaartugut. Akileraarnermut qaffaanissamut tunngasaq. Taanna partiiqatima ippassaq eqqaavaa kingullerpaat taanna aalajangiiffigineqassasoq. Tassa kingullerpaassooq. Nassaarisinnaanngikkutsigit taakku sipaarniutissagut. Tassa allanut ajornartumik qaffaasariaqassuugut. Taama taperserusuppakka sapinngisamik 1 procentiinnarmik qaffannissaa ujartussavarput assorulluta tamatta. Qularinngilluinnarpara tamatta anguniagarput taannaasoq. Qujanaq. Ja, Carsten, qujanaq. Taava Malik Frederiksen. Siumut. Tassunga upernaaq qineqqusaalernitta nalaani paasiniaalaarnikuuvunga sooq kommuni mittarfiliorteqarnikoq taama aningaasat tikitsiginersoq, taava kisianni paasivara toqqaannarlutik nunatta karsianut akileraarutigisimagaat taakku mittarfiliortut sullitsit tassami. Tassani taava tassani atatillugu issanngigileriataarigaanni uanga Nuup Ilumut aamma taamatut pisoqassanersoq. Taava ila Kujataani akileraarteqanngitsoorluni taamatut annertunerusumik. Taava nunatta karsianut akileraaginnartoqassanersoq. Tassa taanna misissugassarpasikkami. Taava iluaqutigingaatsiarsinnaagatsigit taanna aamma. Tassa paaserusullugu taannartaa apeqqutigilaariga. Ja, Malik, apeqqutinnut qujanaq. Tassa sanaartortoqaraangat angisuunik taava qallunaatut taallugu udligningsskat, skattertarput. Taava kisianni soorunami kommuni isertitaqalaarpoq kisianni Annertunerusinnaagaluarpoq storskalaprojektiinngikkaluarani. Paasisakka malillugit. Taava soorunami sanaartorneq imminermini aamma taanna nunatta karsianut iluaqutaasassaavoq, nuna tamakkerlugu iluaqutaasassaavoq. Immaqa aamma illuanut saatillugu, tamaani Kujataani qanoq periarfissanik atorlugu tigusinnaassuserput eqqartorsinnaavarput. Tassa mittarfik akuersissutigineqarpoq Inatsisartuni 2018-imioqqooqaaq. Taava massakkut 2025-miippugut. Piffissarujussuaq piffissaqarfiginikuugaluarparput, ineriartortitsinissaq, suliffeqarfinnik, sulisunik, piareersarluta mittarfik ammarnissaanut. Massakkut kisianni aatsaat ammaliivimmat, ilaatigut pilersaarutit amerlasoorujussuit taakku aallartisalerput. Immaqa aamma ulluinnatsinninngaanniit suli ungasinnermik ila Qaqortoq imminermini mittarfeqarnikuunngilaq, illoqarfimmi ungasittorujussuuvoq. Taamaammat ulluinnatsinnut suli ilaanngilaq naak sanaartortut illoqarfik avataani. Taamaammat akileraarutit taakku A-skattimik akileraartartut taavalu una kommunalskat inissinneqarnerat taakku taassumalu isertittarisartagaat, kigaatuaqqamik qaffakkiartuaarpoq. Kisianni ilimagivara siunissami aamma atasami. Neriuppunga sukkanerusumik taanna qaffakkiartussasut mittarfik ammarnerit nerisaanik. Nuup ilumut atatillugu aftale, qanoq angitigissanersoq, qanoq aaqqissuunneqassanersoq, qaqugullu naammassineqassanersoq suli taakku inissinnikuunngillat. Taamaammat aamma akileraartarnikkut isumaqatigiissut taanna suli inissinnikuunngilaq. Ja, nappaasaq arlaqarnikuugamik tullinnguuppoq Ivalu. Unaana imaat. Tassa ulapputissarpassuaqarluta takusinnaavarput, pissanganartorujussuuvoq aamma suleriaqqinnissarput. Uaniuna uanga amigaatigilaarlunga, najukkami ataatsimiititaliat Narsami Nanortalimmilu maani aamma peqartarunarpoq. Uani aningaasaqarnermut qanormaa taasarpaat. Takusinnaanngikkukku aningaasalerneqarsimanersoq. 150.000-inik aningaasalertaratsigit. Taava najukkami imminut sumiiffimminni pilersitassaminnik, aaqqissuutassaminnik, taakku suliaqartarmata. Uggorilaarigut uani peqanngeriarmata. Tassa siulleq apeqqutigaa. Taava aappaattut qimarnguit, Narsami Qaqortumi Nanortalimmilu qimarngueqarpugut. Uaniuna isigilerlugu, Narsami qimarnguimut tunngatillugu 1000 procent sinnerlugu atuvisimanerit. Arlaatigut nassuiaatissaqarnersoq. Taamatut aperisinnaasoralinga. Ja. 1800 procentimik atuisimagami Narsami. Aamma aningaasaliineqarnera annikinnerisimanermut. Taanna Arne nassuiarsinnaavaa. Qujan. Najukkami ataatsimiititaliaq imaattoq. Eqqaamasai malillugit kommunalbestyrelsi aalajangernikuuaa taakkua 2026-minngaanniit aningaasalerniarlugit. Taanna ilumoorpoq suli maani ikkunneqanngillat. Kisianni ikkunneqarumaarput. Tulluarsaanermut aamma aatsaannguaq taasakka bygdepulje aamma taakkua ikkutassaammata. Qeqqanneruna sorlermi taanna krisecenter. Asi? Fire. 3902. Missingersuuteqarnikuullutik 2025 1.932 kroner, taavalu isertitatut isikkoqarpoq. Atuisimasutut massakkut isikkoqanngillat. Massakkut fakturaliortoqarsimasoq tassani afdelingimi naqinneqarsimasoq. Pausernitsinni misissorsinnaavara sumorpiaq tunnganersoq. Kisianni aningaasartai annikinnermut taamatut isikkoqartillugit. Uannut ernumanartoq. Kisianni misissorsinnaavarput sumiuna aningaasalerneqarnikoq taakkua qimarngut Narsamiittut. Paaserusunnarpoq. Ja. Misissorneqassaaq pausimi taava nassuiaatigineqarluni kingorna. Tullinnguuttut Simon Simonsen. Ja, tassa unaana uanga eqqaalaarusukkikka ilaa. Taakkua kissaatigut ippassaq aamma Sten taasaa akuerissagutsigit ingerlaqqinnissaanut. Hovedkontokkuutaarlugit ilaa taakku inissitserneri. Ramme taanna inissisimanera taavalu taakkua ileqqaaritissat aamma ataani ersarissarli allassimaneri. Siornatigut taamatut pisaratta akueralugit ingerlassappat ima isikkoqarlutik siullermeernermi akuerivagut uku. Kisitsisit taamatut isikkillit. Taava aajuku nassaariniagassagut taamatut ilaa. Taava akuerisarpagut taakku taava suliarissavagut ataatsimiititaliani nassaariniarsaralugit aappassaaneernissaanut piareerlugit. Taava aappassaaneernissaanut siunnersuutit taakkua takkukkumaarami. Tassa taanna ujartoriga ippassaq isumaqatigiikkatta ila taakku taamatut nuiginik. Hovedkontokkuutaarlutik. Teknikki, økonomi, teknikki, atuarfik, meeqqeriviit taava susiaat aamma ila. Imatut inissisimapput, taava ataani allaqqallutik ujartugassagut aningaasat aajuku amigaatigut sipaarniagassat allallu tulleriiaarlugit aamma. Taava naammassigittut oqallittareerluta, taava aamma oqartoqarsinnaavoq ilaa immaqa uku allanngulaarsinnaapput. Taava allanngortilaarlugit. Taava kisianni tassa imaattarami ilaa. Tassa taama isikkoqartillugit aappassaaneernissaanut akuerivagut. Taava ataatsimiititaliaq sulissuugut. Ilaa tassa taakku ujartoraluarippat ippassaq tassami. Taasagut. Akuerisinnaannginnatsigit oqaannarta tassa. Takussutissaqanngitsut ingerlaqqinnissaanullu. Iluarseriagassagut taakku kisitsisit allassimaginik paasinarnerussagamik akuerisagut aajuku. Taava taakku malillugit ingerlateqqissapput. Oqaasii paasinarput. Kisianni aatsaannguaq apeqqutit aallaaviginnarlugu Ivaluminngaanniit. Massakkut aajuna minus 1803 procent. Isertitaqarnikooriarmat kisianni missingersuuteqarluta 2000 kroner matuisussaallutik. Taakkua piumasasi tulleriiaaqqissaarlugit tulluaqqissaartumik kusanavissumik inissisimanerat. Aningaasaqarnerput missingersuutai taamatut isikkoqanngillat. Taamatut sukkasuumik periarfissaqarsimasuugut kisitsisit taamatut nusuttariaannarmata. Kisianni taamatut inissisimanitsinni ukiorpaaluit tulluarsagassat systemi 2021-milu nuukkatta immaqa tulluarsarneqarnikuunngitsut. Ukiut kingulleq missingersuutinik tunngatillugu oqarpunga annertunerit aaqqissukkagut, PPV teknikkiat ataaniittussat. Taakkua nuutsippagut ataatsimoorlugit. Projektpenge, formålskonto 13 assigiinngitsunik ikkugapput. Taamanilu apeqquserneqanngillat. Taamani akuerineqarpoq projektpenge formål 13 ikkugassasoq. Soorlu paasisinnaagaluarpassi, soorlu taamatut isikkoqarnersoq eqqumiitsoq. Uanga kisinnarsaq eqqumiiginngilara. Aningaasaqarnermut pisortat issiavut aamma aana 177 procent. Nuka Narsaq. Missingersuuteqarpoq 1 million kroner, 1,6 million kroner atoreerpoq. 700.000 kronimik sippuereerpoq. 177 procent i år. Qulaatungaani 303. Tamaavisa taakkua eqqumiipput. Uangaallu nuanninngilaq. Kisianni taamaammat ataasiakkaarlugit kommuni aningaasaqarnerit killiffiata nassuiaappara tamakkiisumik isigigaanni ungimat inissisimavugut. Missingersuutit ungimat isikkoqarput, ungimat annertutigisumik atuivugut, procentimik ungimat isikkoqarput, refusion nuutikkutsigit imatut isikkoqalissaagut. Tamakkiisumik isigigaanni taamatut isigisariaqarparput ataasiakkaarluta iluamik tulluarsarnikuunnginnatsigit inissinniarlugit. Taanna suliaq ingerlarusaarpoq. Nersualaarpatsigut kommunalbestyrelsimi tamarmik issiassat massakkut nersualaarpaatigut. Makkua tamaviisa aaqqissorigut. Piffissaqartariaqarpugut aamma taanna aaqqissuineq inissinnissaa. Taamatut oqartariaqarpugut ataasiakkaarlugit taamatut isikkoqarnera. Massakkut kommuni tamakkiisumik ungimat isikkoqarpoq. Taava ataatsimiittaliakkaarlugu takussagutsigit. Aningaasaqarnermut inuussutissarsiornermit ataatsimiittaliami 78 million kronimik atuisimapput 2024. Tassa naatsorsuutai. Taava noortaasinikuunitsinni ukiut kingullerminngaanniit ukioq mannamut 67 million kroninngorput. Massakkut 46 million kroninik atuisimallutik, 20 million kroner ukiullu sinneraallutik. Taavalu uani normforbrug malissagutsigit 67 procent aggustip ilanngullugu atorneqarsinnaavoq. Massakkut 2 procentimik sippuuvoq. Taava aningaasaqarnermut nassuiaappara ippassaanngikkuni. Sekretariat ataani takunikuuarput uanga pisortaanerlu. Arlaannik misissugassaqartoq sooruna. Ukiup naallugu qaammatikkaarlugu malinnaanikuulluta. Aningaasaqarnermut killiffitsinni uagut ataatsimiittaliatsinni. Akisussaaffitsinni konto ataasiakkaarluta. Soorlu taama qaffariasaartoq. Taava teknikkeqarfimmi taakkua immikkut aamma ilanngussatut ilaapput. Una driftiinnaavoq anlæggi ilanngunnagu teknikki ataani. Aajuku kontorpassuit, vejbroer, trapper, Nanortalik, Qaqortoq, Narsaq, taamaammat qupperninni ulikkaarpoq. Nunaqarfiit ilanngullugit. Qanoq atuitisimanersoq 2024-mi. Missingersuut 2025-mi qanoq isikkoqarnersut, taavalu januaariminngaanniit aggustimi qanoq atuisimanersut. Aamma eqqumiitsorpassuit minus 4 procent. 4 procentimik atuisimasut, isertitaqarsimasut, 42 procentiinnarmik atuisimasut. Simon? Tassa imatut ila aaseqqua ila uani maannakkut ila kontukkaarlugit atuinerit tassa aqqivia. Maannakkut ila oqarpugut ukiut sinnerani ingerlanissarput at siullermik saqqummiigavit, taava soorlu maannakkut uteqqippatit balance ila saqqummiikkakkit. Taava oqarputit, ja, ataatsimiittaliatta tamarmik taamaallaat atuarfeqarneq inerisaavik ila taanna maannakkut, kisianni iluarsissasoq oqarputit. Taava oqarputit missingersuut malippaat. Qujanartumik. Aamma taamaatikkusunnaqaaq. Ja, ajunngilaq. Taava imaattarpugut ila missingersuusiorpugut naatsorsuutigalugu regnskabimi 25 pisikterput malikkipput. Inernissaai taakku aallaavigalugit taava ramme ila ramme taanna akuerinikoq maajimi. Taava taanna nuissooq imaluunniit juunimi. Taava regnskab naap ila inernissaa naatsorsuutigikannerlugu neriulluta. Tamarmik ajunngitsumik. Kisianni nikingassaguni taava allatut ajornaqaaq iluarseriaqqissaassavarput naammassilerit akuerileritsigit. Amigartoortoqassaguni arlaannik. Taava taakku rammit. Taava hovedkontoen ila. Oqaatigilertarpaat, missingersuutissagut aajuku qammit. Soorunami forudsætningerivarput budget 25 malillugu regnskab naammassisoq. Aamma taakku allaqqassapput. Taava rammit taakku allattorsapput akuerinikuusagut. Taava ataani allaqqassapput taakku 47 millioner nassaareqqusassat. Ilaa. Tassa taakku taava akuerissavagut, taava oqassuugut. Nå, sulilerpugut nassaariniarsarisassagut aajuku nikinganeri. Uku maannakkut, balancit atuivallaarnerit allallu. Oqarpusi iluarsaaparsi. Ja, ja, iluarsaaparsi. Upperivassi. Aamma nerserpassi. Neriuqaagut iluarsissasut. Taava kisianni tassa 25 regnskaberput neriuutigivarput. Aamma eqqorlugu naammassissasoq. Taava taanna malillugu regnskab suliarissavarput. Budgetti 2026. Taava hovedkontot, økonomiudvalgi, kommunalbestyrelsi, teknisk udvalgi, atuarfeqarfik taava aajuku budget næste år ramme taamatut isikkoqarpoq. Taava ataani allaqqassaaq. Aajuku sipaagassasi. Ujaarisassasi. Taava taakku malillugit suliarissavarput maannakkut. Tassa taanna ujartugarput. Ujartugarput Stinalu. Tassa taamatut regnskab missingersuutillu suliarisarneri ingerlattaratsigit. Soorunami nutaanngornikuugassi ilissi allatut suleriaaseqarisi taava tassa aamma ajunngilaq taava paasilluarusunnaanarpoq. Kisianni regnskab ila hovedtaliisarput akuerisakkagut. Taava nammineq ataani underpunkteqarpoq allallu tamaavimmik kontoqarput taava nalunngilarput imminut forvaltning isumagisassaat. Uagut hovedtalit akuerisissaagatsigit taakku akuerissavagut. Tassa taanna uanga paasitikkusulaaraluarama tassami. Oqaaseqalaarsinnaava? Ja. Qanoq siorna aamma 2021 ERP-systemimut taama ikaarsaarta. Taamanikkut ilungersortorujussuunikuuvoq koncernimut pikkorissaallugit sulisorput tamaat. Suli ilungersuutigisarparput pikkorissarlugit. Taamaammat konto ilaasa unioqqutitsillutik bogførerfigisartaramik taanertaa ajuusaarutigisarput savarput suli. Suli pikkorissartariaqaratta suliffiit iluanni, kommunip iluani. Uniortarparput ilaanni, immaqa ilaanniinngitsoq kisianni, arlaleriarluta. Taamaammat ilaannikkut soorlu malinnaaniarfigalugu, qanormaanna ilaannikkut soorlu taamatut isikkulik taamaattariaqassaaq immaqa ukioq ataaseq suli. Iluarsaatinniarsariaqartarparput qaammatit tamaasa. Kisianni bogførerigassat, bogførerneqartut ullormut ila 1000 tilikkaarami taava, sulisut tamarmik ilaannikkut, pikkorissaaleraangatsigu soorunami eqqartortarparput qanoq bogførerissanera. Taanna aamma kinguneqartarami imatut budgetiliooratta siorna ila. Taava bogførerneqarsimasut malittaralugit qanoq qanoq annertutigisumik aningaasartuuteqarnikuuvoq konto uani. Taava ilaannikkut budgetiliortarpugut, budgetiliorsimavugut kukkusoq, koncernikkut kukkusoq atorlugu 2025 ikaarsaartillugu. Taannartaa eqqaamassavarput. Taamaammat ilaannikkut nikingassutaat annertulaartarput. Soorlu ilaannikkut aamma takunikuuarput indtægtskonti. Tassa isertitat, ila, immikkut kontoqartarami taakku. Kisianni takusarparput ilaannikkut, okay, udgiftskontot atortarsimagaanni. Taavalu aamma killormut. Taannartaa ullut tamaasa iluarsinniarsariaqartarparput. Soorunami, regnskabilerisarfimmi aamma taanna malinnaaffiginiarsariaqartarparput ulluinnarput tamaat. Kisianni angumeriniarsariaqartarlugu taakku saniatigut, ilungersoraluarluta kisianni suli tassaniippoq. Taamatut eqqarsaatigaarput. Ilungersorpugut iluarsitsiniarsariaqartarparput. Assorulluta aamma taanna, soorunami budgetiliorutta 2026-mut taannartaa, missingersuut 24 takusinnaavara qanoq bogførerneqarsimalersut. Kisianni bogførerneri ilumoortuinnersut suli taanna, qanormaanna nalunngilarput ilaanni kukkuneqartarsimasoq. Revisionsprotokollatimik aamma allassimavoq kukkunertaqartorujussuusoq kisianni katillugit aningaasartuutiginnikuusarput ajunngillat. Missingersuut taakku ajunngillat. Aamma allannikuupput sulisut tamarmik pikkorissartariaqartut iluamik kontoreertartussaasattut konsul. Kisianni suli tassaniinnginnatta suli. Tassani apuukkutta nalunngilara budgetiliorneq, regnskabiliorneq, tassa, suliassaq annikitsoq nerilertussaasasoq. Kisianni assorukkaluarluta iluarsiniarsariaqartarparput. Kisianni iluarsigaangatsigu taava budgetiliaq kukkunikoq ima taamatut isaasalerlugu budgetkontoret kukkunikoq. Taava naliliijunnaartarami ila. Taannartaa eqqaamassavarsi. Kisianni oqaannarpunga kukkusarpugut suli assorulluta kontoreernermut ilitsersuutiniarsariaqartarparput sulisarput. Kisianni suli ilikkagassat aap taakku. Stine aamma. Ja, qujanaq tassa, kommunalbestyrelsimi ullumikkut aalajangiiffigisassatsinni Siumup oqarneratut imaanniartussaagaluarpugut hovedkontot taakkua, qanoq isikkoqarnersut akuersissutigissallugu imaluunniit itigartitsissutigissallugit. Siullermik oqaatigissavara, aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami innersuussutigineqartoq una atualaassavara tusarnaartut eqqarsaatigalugit. Pisortaanermi inassutigineqarpoq immikkoortut siuliattut tusaatissatut tiguneqassasoq. Taakkulu kommunalbestyrelsip immikkut sammineqarnerani 23-24 september 25 ingerlanneqartumi oqaluuserineqassasut. Ila uku innersuussutigineqartut imaluunniit borgmesterip ullumi atuagai. Ataatsimiititaliani sulinissat assigiinngitsut. Tassa taakkuusussaagaluarput uanga isumaga malillugu aggustimi ataatsimiinnitsinni saqqummiunneqartut. Taavalu imaluunniit maajimi, juunimi utoqqatserpunga, budgetrammip akuersissutigineqarnerani. Taamaalillutik ataatsimiititaliat sulinertik aallartereersimasussaagaluaramikkit. Kisianni massakkut ataatsimiititaliat suli taamatut, qanoq oqassuunga, aningaasat qanoq isikkoqarnissaanik, sipaarfissanik allanillu eqqartuisimatinnata. Siullermeerinninnermi akuersissutiginissaa nangiarnartorujussuuvoq. Taamaammat ippassaq tiimataajarnitsinni oqarpunga immaqa pisariaqassooq immikkut ittumik aggersarneqaqqittariaqarnissaq, første behandling aamma aaqqillugu. Pissutigalugu. Siumut oqaasissakka amerlanerpaat tamaasa nassuiaatigereermagit immaqa naatsunnguamik oqaatigilaaginnissavakka. Ataatsimiititaliani oqarluaannarluta suli sulilluta aallartinngilagut. Budgetramme juunip naanerani akuersissutigivarput, tassani uku innersuussineqarput massakkut ilaareertareersimasariaqaraluartut massakkut uanga takusinnaasorujussuanngorpakka. Uani kommunalbestyrelsip ataatsimiinnerani oqallinneri ima ittoq pisimassanngikkaluarput ataatsimiititaliani piareersarluta oqallilluta Narsami suna atuinerit sipaarfigineqarsinnaappat socialimi, teknikkimi, meeqqeriveqarnermi, kultureqarnermi ataatsimiititaliami tamarmik inissitsitereersimallutik hovedkontoni. Taava massakkut uani innersuussutigineqarsimasussaagaluarpoq, suunuku sumi sipaarfigineqaqqassasut. Tassa ippassaq Tiimataa imaluunniit budgetseminariaratta tiimataa taaginngortumik ila qulequttat sisamat sammineqarput. Aamma tassani qulequttat imminnut taakku sammineqarnerat ajunngilluinnaqqissaarpoq. Kisianni pappiaqqanik tigusaqarnikuunatik sammivarput. Taava pappiarartaat taakku unnuk tiguvarput. Taavalu aamma aningaasanik sammisaqarnerput ippassaq budgetseminarimi, sivikitsuarakasimmik aningaasanik sammisaqarput. Taakkulu ippassaq ualikkut arfineq-eqqaani ila ikkunneqarput. Taava isummersornissaq aningaasat tassami. Massakkut eqqartukkavut kontukkaarlugit suna iluarsaasassaanerlu allaat ilissi allaffissornikkut isumagissaqaqaarparsi, uagut politikerit taakku akuleruuffigissanngilarput, uagut politikkimi aalajangiiffigissavarput, ataatsimiititaliap ataasiakkaarlutik qanoq isikkoqartunik, aaqqissuussiffigineqarnissaa. Taamaattumik uanga isumaqarpunga, siunnersuutigerusuppara, una første behandling kinguartilaarniartigu sapaatip akunneri marlunnilluunniit ullut 14-inik periarfissaqartussaavugut, aappassaaneernissaanut taamaammat piffissaqarpugut. Ataatsimiititaliap immaqa sulilluta aallartippallaannginnerini, hovedkontukkaarlugit, uku formulerparujorujorujussuit tamaasa uanga massakkut kommunalbestyrelsimi isumaqanngilanga aalajangiiffigisinnaagipput. Kisianni hovedformålit imaluunniit, ilivitsikkaarlugit ataatsimiititaliat, aningaasartuutissai. Pilersaarutit taavalu, skal kan-ikkut ersarissalaarlugit. Taava ataatsimiititaliani suliarissavagut, sunik piiaasinnaanersugut. Allaat skal-ikkunnik nalilersuisariaqartussaasuugut ilumut, pisussaaffigut allaat ilanngartertariaqarnerlugu. Tassa taanna politikerit suliassat ilaatigut, pikkunarsinnaasut nuanniisinnaasut ilaa. Aningaasarparujussuit sipaarfigisassaallugit nalunngilarput. Aamma skattimi, ima qaffaanissamik eqqartuinerit, suliarisussaavarput. Taamaammat, suliassartaa imaannaanngilaartorujussuuvoq. Aamma uani uku isiginnaarlugit ataatsimiititaliap aamma ila tallimanngornikuuvoq. Qassiinngornikuuvoq. Tallimanngornikuupput. Taakkua aamma immikkoortinnissaat, ila qanoq ingerlanissaat tamakkuupput imaat ersarinnerusumik uanga pisariaqartitakkavut Inuit Ataqatigiinni, aalajangiinissatsinnut. Nalunngilara ulapittorujorujorujussuuvusi, kisianni Ataatsimiititaliap massakkut una akuerissiutimik tusaatissat tassami akuerisinnaanngilarput massakkut taama isikkoqartut. Taanna oqaatigiinnassavara. Kissaatigissalluguli peqataarusoqigatta aamma aaqqissuussilluarnissamut peqataarusoqigatta, una punkti kinguartilaarlugu piareersaqqilaariarlugu onlinekkut ataatsimeeqqilaarniarta eqqartueqatigiilluta qularnanngilaq ersarissumik saqqummerpata, peqataaffigisinnaasorujussuussavarput uagut. Oqaasissakka amerlanerpaasut immaqa oqaatigereermata. Aammalu una, oqaatigilaarusullugu aamma Mali apeqqutaani tassa, Malin taakku eqqartugai, annertuunik sulianik angisuunik, suliaqartoqartillugu nuna tamakkerlugu akileraarutaat nunap karsianut ikineqartarpoq kisianni bloktilskuddinik, isumaqatiginninniarnerni, kommunimut ingerlateqqiinneqartarpoq. Taamaattumik annaasaqaatigivissorneq ajorparput. Toqqaannartumik ikineq ajoraluartut. Taanna oqaatigilaarusuppara. Aamma una oqaatigilaarusullugu mittarfissaq aalajangerneqarmat taamanikkulli qinigaaffiup siuliani pilersaarusiornerit aamma aallartippoq kommunitsinni. Aamma nunaminertagissaanissanut, område arlalipparujussuup avani timaani, akuersissutigineqarnikuupput kommunalbestyrelsip tassami siuliani aamma kingullermi. Taamaattumik, massakkut aatsaat aallartitseqanngilaq, taanna uanga ersarissaatigilaarusuppara. Ja, oqaasissarpassuaqarnaraluarpoq, kisianni isumaqarpunga, uagut akerliuniaannarluta akerliuniarnianngilagut, kisianni aamma kusanartumik aamma sulisoqarnissaa aamma kissaatigeqaarput. Oqaatigiinnerusupparput ippassaq piffissaq, allatut ullumi massakkut oqallinnittutut ippassaq atorsimasinnaagaluarparput. Kisianni ippassaq sammisagut siusinnerusukkut sinnaagaluarparput. Soorunalimi, sinnaagaluarpummi oqalussinnaavugut qanorsuaq. Kisianni isumaqarpunga uanga siunnersuutigerusupparput taanna, kingusinnerulaartukkut piffissami atuiffigilaarniarlugit, hovedformålikkaarlugit, immikkoorteriarlugit taava, qularnanngilluinnaqqissaartoq ersarissumik saqqummiunneqarpata, Siumup taakku eqqartugaa aamma uagut peqataaffigissagipput. Massakkut kisianni ima itsillugu uagutsinnut, peqataaffiginngilaartorujussuuvoq. Qujanaq. Ja. Stina, qujanaq nassuiaatinnut. Aamma qujanaq ersarissaaninnut, aamma qujanaq nassuiaatinnut. Taakku kissaatitit, aallaavigalugit isumaqarpunga, halv time unikaallassalluta. Taava halv time tassani iluani, suleqatigiit, naapilaassapput naliliillutik taava ataatsinut aallarteqqinnissaat ja. Immaqa nillertip. Ja, tikilluaritsi. Tassa unillatsiareerluta massakkut aallarteqqissinnaanngorpugut. Immikkoortoq una pillugu naapilaarnikuuvugut, aamma nalilersuilaarnikuuvugut, tassanilu suleqatigiinni aamma inassutigineqarpoq una kissaatersi naapigiarneqassasoq, immikkoortorlu una sapaatip akunneri marluk qaangiuppata, immikkut ittumik ataatsimiissutigalugu ataatsimiissutigineqassasoq. Kissaatigeqaarput budgetip torersumik politikerillu toqqissisimallutik taanna suliarineqarnissaa taamaammat maanngaanniit taamatut inassuteqaaterput innersuussutigalugu immikkoortoq tullianimut ingerlaqqissasugut innersuuttigissavara. Ja. Stine? Ja, qujanaq. Tassa qujavunga paasineqaratta, aamma naaperiaanersi kusanartumik tiguvarput. Arlaannik pisariaqartitsigissi ikiortariaqarisi apeqquteqassagissi ammavugut. Kusanartumik suliarinissaa uagut aamma pingaarteqaarput aningaasaqarnerup pitsaasumik ingerlanissaa, siornali paasisatta imaannaanngitsut killiffeqarnitsinninngaanniit suliavut imaannaanngitsut aallartikkatsigit qinigaanik arlallit aamma ilaaqimmata. Taanna linje uanga aamma peqataaffigerusuppara. Taamaammat qujanaq paasinninnissinnut suleqataasuugut. Ja. Stina, qujanaq. Tassa killiffipput imaannaanngeqaaq aamma imaannaannginnikooqaaq. Taamaammat sapinngisamik ataqqeqatigiilluta, suleqatigiilluta, suleqatigiinnissarput. Suleqatigiikkaluaratta, illuatungileriikkaluaratta, taanna taamatut ingerlanissarput soorunami kissaatigivarput. Immikkoortoq arfernganut ingerlaqqissinnaanngorpugut tassani qarasaasiak akiligassiisoqartillugu aningaasat amerlassusiinik killiliinermi akiliinermillu atugassarititaasut nutaat immikkoortoq aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami akuerineqarnikuuvoq massakkullu kommunalbestyrelsimi innersuussutigineqarluni akuersissutigineqassasoq. Carsten Olsen. Akuerisassatut innersuussaq qarasaasiakkut akiligassiisoqartillugu amerlassusaat nut killiliineq akiliinissamullu atugarissarititaasut. 1. marts 2025 elektroniskimik akiligassiisarneq pillugu nalunaarusiaq nutaaq atuutilerpoq. Tassanilu Kommune Kujalleq aningaasat amerlassusilernissaaneri kiisalu akilisarneq aalajangersimasumik atugassartitsinissamut periarfissaqalerpoq. Aningaasat amerlassusiisa killissaa tassaavoq pisiniarfigisaq sullissisorluunniit ukiumut kommunimiit kaaviiaartittagaat. Atugassarititaasorlu akiliinermi sullissisut niuerniarfigisalluunniit qaqugu akiliissuteq tigusinnaaneri. Siornatigut aalajangiisoqarnikuunngilaq. Ingerlatsiviup innersuuppaa aningaasat 50.000 kroner killigissagaat. Piumasaqaallu qaammat ingerlaartoq ullullu 15-it. Elektroniskimik akiligassiisoqartarneq 1. oktober 2025 atuutilissasoq. Aningaasaqarnermut inuussutissaqarnermullu ataatsimiititaliap tamakkiillutik akuerisaat. Demokraatiniit kommunalbestyrelse akuerinissaat innersuupparput. Ja, qujanaq. Siumut. Maaliara. Uaguttaaq Siumumiit akuersaaqataavugut. Ivalu? Inuit Ataqatigiinninngaanniit aamma ueqarisaasiakka akiligassiisoqartillugu aningaasat amerlassaanik akiliinermit atugassarititaasunik akuersivugut. Torrak, taamaasilluta immikkoortut arfernat naammassivarput. Massakkullu immikkoortut arfineq-aappaat. Kommunip aqutsinermi ileqqoqqusai aappassaaneerneqarnerat. Tassa una siullermeerparput ivertinneqaratta. Aamma aappassaaneerneqartussaagami aaqqiissuteqarnikuuvugut inatsisit taanna qulequtaa taavalu ataatsimiititaliat taanna ilaqqinnerat. Taamaammat siullermeerinnereeratta massakkut allanngortinnagu aappassaaneegassanngortipparput. Tassanilu aamma innersuussutigineqarpoq akuersissutigineqassasoq. Minik. Demokraatininngaanniit akuerivarput taanna una aappassaarneerneqarnera. Ja. Qujanaq. Maria. Uaguttaaq Siumuminngaanniit akuerivarput. Stina. Uagut aamma Inuit Ataqatigiinninngaanniit akuerivarput. Yes. Taamaasilluta immikkoortut arfineq-aappaat naammassisinnaanngorparput akuersissutigineqartarporlu. Taava suleriaasiannik kommunalbestyrelsip suleriaasianik aappassaanik aamma akuersineq. Taanna taassuma ilutigisaanik una forretningsordenerput, suleriaaserput, aamma aappassaanissagatsigit aamma taanna akuersissutigineqarnissaa assinganik innersuussuteqarpugut. Lasse Gustavsen. Tassa aamma taamatut taanna Demokraatininngaanniit taanna innersuussaq aamma akuerilluinnarparput. Maria Niels. Siumuminngaanniit akuerivarput kisianni eqqaassutigissavarput ataatsimiilernermi oqaluuserisassat sapaatip-akunnit sioqqullugu una allaqqasoq malillugu tigusassagipput taanna eqqaassutigissavarput. Sinneralu tamarmik akuerivarput. Stina. Ja, uku oqaasertat så vidt muligt qallunaatut ilaa sapinngisamik. Tassa taanna aamma ima atorneqarnissaa kisianni aamma una paragraf 4-mi siunnersuutit stykke 2 allaqqagami forslagene sendes til borgmester, siunnersuutit borgmesterimut nassiunneqassasut. Taava kisianni aamma stykke 5-mi allaqqalluni siunnersuutit sekretariatimut nassiunneqassasut. Tassa imannak paasisariaqaannassooq borgmesterip sekretariateqarfiani imaluunniit paatsuunganalaarsinnaagami. Naluara ersarissarneqalaarsinnaanersoq qanoq ilillugu. Ja, tassa uku qallunaatut taallugu initiativretsschemat immersorneqartartut ataatsimik ilaasortaninngaanniit siunnersuutilereeraanganik naqqani aamma allaqqavoq allattoqarfimmut taakku nassiunneqartassasut. Taava allattoqarfik isumagissavaa borgmesterimut ingerlateqqinnissaa. Una allattoqarfik@kujalleq.gl. Nipitinermi. allattoqarfik@kujalleq.gl taanna tassunga nassiunneqartassapput taava tassanngaanniit uannut ingerlateqqinneqartassooq taava uanga aalajangissavunga sumut ingerlaqqissanersoq. Soorlu initiativretsskemamik tassani naqqani allaqqasumi. Ja. Tassa uangaana imaat, uanga nalinni ajornartorsiutigilaartoqarnikuugatsigit uannut ilaanni nassitsisoqariataartarami toqqaannaq. Kisianni ajunngilaq, tassa paasiumaarparput. Qujanaq. Akuerivarput. Tassa pingaaruteqarpoq allattoqarfimmut apuunneqarnissaa aamma taakku nalunaarsortaramik qanga apuunnersoq, sumullu tunnganersoq, qaqugu ataatsimiititaliamut ingerlateqqinneqassanersoq. Taamaammat sapinngisamik allattoqarfimmut taanna ingerlasarnissaa innersuussutigissavara, taava uannut ingerlateqqinneqartarumaarput. Ja. Taamaasilluta aamma suleriaaserput akuersissutigineqarluni naammassisinnaanngorparput. Taava immikkoortoq arfineq-sisamaanut pisinnaavugut Qaqortumi mittarfissaq pillugu upalungaarsimanermut atortussanik pisiortuineq. Tassani teknikkimut avatangiisinullu ataatsimiititaliaq suliaq una suliarinikuuaa. Akueralugulu massakkullu kommunalbestyrelsip aamma akuerisussanngorpaa. Una suliaq suliarinerani tassami kinguninngua KJ Greenland tassa oqariartornikuupput taakku ikkussugassarigamikkit, suliarlu nukingernarmat akilerallarsinnaallugu neqeroortarnikuupput taavalu tunissuteqarluni kommunimut sukkanerusumillu taanna piniarneqarnissaanut qanormaa sulissuteqarlutik. Kinguaattooqalaarnikuugamik taavalu uku qatserisarfimminngaanniit suut piniarneqassanersut qulaajarnerani qanormaa suliaq sivisulaarnikuuvoq, kisianni naggataani iluatsippasippoq, neriuppugut uku tassa tamakkiisumik qulakkiisagaat mittarfissaq ammarnissaanut qatserisartut piareersimassasut. Taamaammat kommunalbestyrelsimi aamma innersuussutigivara taanna akuersissutigissagipput. Minik. Yes, qujanarsuaq tassunga. Qaqortumi upalungaarsimanermut mittarfimmut atortussat pillugit Demokraatininngaanniit una akuerivarput. Maria. Uaguttaaq Siumuminngaanniit una oqaluuserisaq akuerivarput. Pipaluk. Inuit Ataqatigiinninngaanniit. Ja, qujanaq. Ja. Ja, taamaasilluta immikkoortut arfineq-sisamaat tassa naammassivarput massakkullu immikkoortoq qulingat ingerlaqqissuugut. Tassani nunaminertanik utertitsineq sammissavarput. Aamma tassani avatangiisinut teknikkimut avatangiisimullu ataatsimiititaliaq suliarinikuuaa. Tassani Greenland Airportsip nunaminertanik peqarnikuugamik mittarfiliornerup nalaani massakkullu taakku utertinneqarnissaannut suliaq una ataatsimiititaliami naammassineqarluni. Taava aamma taanna kommunalbestyrelsimi innersuussutigineqarpoq akuerineqassasoq. Ja. Inunnguaq. Demokraatininngaanniit nunaminertamik utertitsinissaq akueraarput. Maria. Uaguttaaq Siumuminngaanniit nunaminertamik utertitsinissaq akuerivarput. Taamatuttaarlu Inuit Ataqatigiinninngaanniit aamma uagut akuerivarput. Yes. Torrak. Ja. Poul Erik oqarneratut nuannaarluta. Illalaartarluta. Inuinnaavugut. Tamatta kukkusarpugut aamma. Nuannersunik ulikkaartarpoq ataatsimiittarnerput. Taamaammat illarneq inissaqarpoq. Massakkut immikkoortoq 11-imut ingerlaqqissuugut aamma taanna teknikkimut avatangiisimullu ataatsimiititaliaq suliarinikuuaat. Taanna qanoq, Hans Erik Enoksenimit siunnersuutigineqarnikuuvoq, taannalu teknikkimut avatangiisinullu ataatsimiititaliaq suliarinikuuaat eqqartorlugulu. Tassani siunnersuut akuerineqarpoq ingerlaqqillunilu. Taamatuttaarlu aamma ataatsimiititaliaq, qanormaa. Aningaasaqarnermut ataatsimiititaliaq akuerivaat. Massakkullu aamma akuersissutigineqaqqissalluni kommunalbestyrelsimi innersuussutigineqarluni. Ja, Lone. Demokraatininngaanniit aamma taanna uummasuuteqarnermut tunngasoq akuerivarput. Maleruara uneqarnissaa. Allanik oqaasissaqartoqarnerpa? Poul Erik. Kommune Kujalleq qimmeqarsinnaanermut malittarisassaq najoqqutaralugu tassa taama allaqqavoq, taamaammat Siumuminngaanniit uagut aamma akuerivarput. Ivalu? Inuit Ataqatigiinninngaanniit una siunnersuutigineqarami ila uumasut nakorsaat Nanortaliliarluni angalatinneqartalissasoq. Taanna akuerineqarpat, aningaasartassaat aamma kommuniminngaanniit ilanngutereerneqarsimassapput. Siunnersuummik taanna pineqarami. Uumasut nakorsaat angalatinneqartalissanersoq. Atualaassavara. Suliatigut naliliineq, aaqqiissutissatut siunnersuut, Nanortalimmi sulisut kivissinnaanngippassuk, uumasut nakorsaat Qaqortuliaqqippat Nanortalimmut angalatinneqarnissaa suliniutigineqassasoq. Qimmiutillit maleruaqqusamik malitsitsisinnaanngitsut qimmiutaanik arsaarneqassasut. 72 tiimit qaangiunneranni qimmeq toqunneqarsinnaanngussaaq. Taava imaappoq, uumasut nakorsaat angalasalernissaa akuersissutigineqarpoq. Taava ataatsimiititaliami oqallinneq peqataaffigivara, aamma aningaasaqarnermut tassami. Oqallinnerput uunga tunnganeruvoq, ataavartumik suleqatitaarnissaq, uumasut nakorsaamik, qanormaa, eksternimik suleqatitaarnissaq. Taavalu, qanormaa, uku qimmiuteqarnermut, qitsuuteqarnermullu vedtægtit, inatsisit, kommune ataani atuuttut taakku malinneqarnerulernissaannut innersuussutip, taavalu ersarissaanerulernissaq, illoqarfinni kisianni aamma nunaqarfinni savaateqarfinni taanna ersarinnerulernissaa innersuussutigineqarpoq. Taavalu una pinaveersaartinniarlugu, nakkutigineqarpallaannginneri assersuutitut Nanortalimmi. Nanortalimmi qimmit amerlasoorujussuit, inuttut pituutaqarnatik aneertarput amerlasoorujussuit suukkaarlutik, flokkikkaarlutik. Taava qulakkeerniarneqassasoq, qimmit taakku piaqqinnginnissaa taavalu piaqqissimappata vaccineerneqarnissaat, neqarnerulernissaat, taavalu qanormaa ingammik soorlu terianniaqartillugu, rabiesimi tunillatsinnginnissaa taanna pinaveersaartinniarlugu pinngitsoornatik kapitinneqartassasut, aammalu misigisimagunik qanoq qimmip inittaa oqarfigaluarlugu pitoqqasassasoq iluaqutaanngippat taava kinguneqartitsisarnissaq, taanna siunertaralugu, fastimik uumasut nakorsaamik suleqatitaarnissaq taanna siunertaavoq. Ja, taava aamma Maleruagassat uagut aamma ersarissaqqinneqarnissaa ilanngullugu eqqartorparput. Piffinni tamani. Savaateqarfinnilu aamma nunaqarfinni illoqarfinnilu. Tassani aamma immaqa ersarissaqqilluartariaqassaaq arnavissanik qimmiuteqaqqusaannginneq. Kisianni nalunngilarput illoqarfinni arnaviarpassuarnik qimmeqartoq. Malitsitsiniarnissaq taanna sakkortusangaatsiartariaasannguatsiarpoq. Tassa. Taakku tusaatissatsigillugit, una punkti akuersissutigineqartoq tusaasinnaavara. Taava immikkoortoq 12. Aappaa. Kommunitsinni maleruaqqusaq pujortarneq pillugu Maaliaraq H. Nielsen taanna siunnersuuteqartuuvoq. Isumaqarpunga nammineerluni aamma saqqummiutilaassagaa. Una oqallinneq pissanganartuaannarpoq tupamillu atuinngitsut akornanni avissaartuuneq erseqqarittarmat. Taamaakkami una erseqqissaatigissavara avissaartuutitsinissaq angunianngilara kisiannili pitsanngorsaatissamik ujartuillunga anguniagaqarpara. Taanna erseqqissaatigeqqaassavara. Aana toqqammavilersuutigiga. Kommunitsinni ukiut arlaqanngitsut qaangiupput. Kommunerput aalajangiimmat Kommune Kujalleq pujortarfiussanngitsoq. Ullumikkut 2025-mi suli taanna malinneqarpa? Oqallissaareerusuppunga. Aalajangiussaq qanoq taanna ingerlariaqqissava? Kommunerput pujortaqqusinnginnini qanoq attappaa? Sukatereqqissaagut imaluunniit aalajangiussaq unitsiinnassavarput. Siunertaq. Uani siunertarineqarpoq sulisut atugarissaarnerulernissaat. Paasinarsivoq suliffeqarfiit ilaat malinngilluinnaraat pujortaqqusinnginneq. Tassa suliffeqarfiit ilaanni eqqaminnik pujortartarput. Ilaalli malippaat. Taava malinnittut sulisuit toqqorterlutik pujortartariaqartarput. Aammali ilaat soqutiginngilluinnarpaat, ilaat soqutigilluinnarlugu taanna. Tassanilu assigiinnginneq aporaanermik malitseqartarsinnaavoq. Tamanna qanoq allannguiffigisinnaavarput, tamatta assigiimmik kommunitsinni tupap atunnginnissaa, immaqa atornissaa, qanoq assigiinnerulernissamut atugaqassaagut. Una misigineqarsinnaavoq, aana, uani suliffeqarfimmi killeqannginnerup uanga tassannga nuusuunga. Takuarput ippassaq aamma saqqummiussinermi nooqattaartarsimasut suliffeqarfiit, suliffeqarfimmiit suliffeqarfimmut. Ajornartorsiut taanna allanngortissagutsigit. Aamma tupamik aallaaveqarsinnaammat allanngortinnissaa uanga siunnersuutigivara. Tupamik atuinnassagutta qanoq malitseqartitsissaagut rødderstopperinik ataavartumik ingerlatitsilluta. Immaqaluunniit tupamik atoqqusiunnaarneq inatsisit taanna unitsiinnarlugu. Taassuma kingunerissavaa. Pujortartartut nalunngilaat sumi pujortassallutik aamma ataqqinnittussaallutik. Meeqqat suleqatitik allallu suliffimmullu piffissamik kalluaanat atuisinnaanertut nalunngilaat. Taamaakkami uanga siunnersuutigisinnaavara immaqa taanna malitassaq unitsiinnassasoq. Oqallisissatut una tunniuppara ilissinnut ingerlariaqqissava qanoq immaqaluunniit unitsiinnarneqassava. Ja. Qujanaq. Ja. Nappaasoq Inunnguaq. Maalia siunnersuutit qujanaq. Maunam oqallisigissallugu nuannerunartukuluuvoq ingammik nammineq uanga aamma pujortarneq ajorama taavalu kisianni aamma illoqarfitsinni assigiinngitsunik politikki ilaasa malinngikkaat ilaasa malikkaat ilaasa ataqqiffaarillugu periuseqartut. Soorunami tamarmik illuttut ataqqivakka. Taavalu aamma takusinnaasarlugit piffissamik atuineq, pujortariarnermi. Ilaatigut kingusinaarnermik kinguneqartartoq. Tassami uuminalaartaraluarpoq nammineq pujortarneq ajortuulluni. Kisianni ukiuni kingullerni uku inatsit pilermata, pujortariartarnerit soorlulusooq, nammineq inissamini